සුබවද්‍යානක් ඔබ සියලු දෙනාටම ඔබ සම්බන්ධ වෙන්නේ EXMO 2023 සජීව විකාශනයේ සන්ධ්‍යාභාගයේ වැඩසටහනත් සමගයි. ඉතින් අද දවස පුරාම ඔබට අනභවනීය අවස්ථාවක් හිමි වෙලා තියෙනවා අපිත් එක්ක සම්බන්ධ වෙන්න මොරටු විශ්වවිද්‍යාලයත් එක්ක සම්බන්ධ වෙන්න. ඔබට පුළුවන් අද මේ අධ්‍යාපනික ප්‍රදර්ශනය අවුරුදු 6කට පස්සේ තමයි අපි අද ආපහු මේ විදිහට ඔබට විවෘත කරන්නේ. ඉතින් අපි ආරාධනා කරනවා ඔබ අපිත් එක්ක සම්බන්ධ වෙන්න. විශේෂව අපි අද වෙන විට සූදානම් වෙලා ඉන්නවා කොහොමද අනාගතයේ සූදානම් වෙන අනාගතයට ඇස් වෙන්නේ කියලා. ඉතින් සන්ධ්‍යාභාගයේ මාත් එක්ක ගවින් සම්බන්ධ වෙනවා. අද අපි සූදානම් වෙලා ඉන්න ඔබට මේ විශ්වවිද්‍යාලයේ දෙපාර්තමේන්තු කොහොමද EXMO 2023 ලෑස්ති වෙන්නේ? කොහොමද ඔවුන් ඔබට ඒ අනභවනීය අත්දැකීම ලබා දෙන්න සූදානම් වෙන්නේ. ඉතින් අද ලෝකය හරි වෙනස්. ලෝකය වෙනස් වෙන ගමන් තියෙන. ඉතින් අපිට අවශ්‍ය වෙලා තියෙනවා ඒ වෙනස් වෙන ලෝකයට සූදානම් කරන්න, අනාගතයට සූදානම් කරන්න. ඒ නිසාම EXMO 2023 අනාගතය සඳහා ඉංජිනේරු කරණය කියන ඒ තේමාව යටතේ Innovate, Inspire, Engineer the Future කියන තේමාව යටතේ අපි සූදානම් කරලා තියෙන්නේ. ඉතින් අපි ආරාධනා කරනවා කුඩා මහලු හැමෝටම මේ ඔබේ රටේ අනාගතය තමයි අපි මේ විදිහට මොරටු විශ්වවිද්‍යාලයෙන් අද ගෙනියන්නේ. ඉතින් අපි දවස පුරාම ඔබට සූදානම් වෙනවා මේ දවස් 27 28 29 මේ දවස් ත්‍රිත්වයේම ඔබ වෙනුවෙන් අපි සූදානම් කර තිබෙනවා මේ ප්‍රදර්ශන භූමිය. ආරාධනා කරන ඔබට අපිත් එක්ක එකතු වෙන්න. ඔබේ අනාගත බලාපොරොත්තුවක් තියෙනවා මොරටු විශ්වවිද්‍යාලයට එන්න. හොඳ අවස්ථාවක් තියෙනවා ඔබට මොරටු විශ්වවිද්‍යාලයේ නරඹන්න පළමු වතාවට. ඉතින් අපි ආරාධනා කරනවා ඔබට අපිත් එක්ක සම්බන්ධ වෙන්න කියලා. ගාවින්. Yes, thank you, Paul. For those of you who are rejoining us after watching the morning session, and also for those of you who are joining us for the first time, welcome to the live stream from EXMO 2023, the flagship technological exhibition done by the University of Moratuwa. Today is the first day of the exhibition. We will be having it on the 27th, 28th and 29th of July. We hope you will stick with us through the live stream, and if you have the opportunity to come and join us here at the University of Moratuwa, please do make use of it, because it's not every day that you get the opportunity to come in here and see the exhibits and see the new innovations being done by the undergraduates and even the talented postgraduates from the University of Moratuwa. In fact, today I had the opportunity to go outside and look at the exhibition for myself, and we saw hundreds, if not thousands, of school kids as well as grown-ups attending this technological exhibition, and I'm quite sure all of them were learning a lot. We have this exhibition for the first time in 6 years. The last time was 2017. So EXMO is not an opportunity that you get every day, and it's certainly an opportunity to broaden the horizons of your knowledge, especially if you're someone with an interest in engineering, especially if you are a student who is interested in pursuing one of the avenues that we offer here at the University of Moratuwa. This is a great experience for you to learn more about the fields that you might be interested in, and to maybe even discover some passions that you didn't know you even had. So we encourage everyone to follow this live stream and of course the exhibition and make the maximum of this opportunity. What do you think, Paul, about what we'll be focusing on from now onwards? ඔව් ගවින්. අපි කතා කරන්න ඕනේ අද උදෑසන වැඩසටහනේදී විශේෂයෙන්ම ආරම්භක උළෙලේදී අපි විශ්වවිද්‍යාල ප්‍රතිපාලන කොමිෂන් සභාවේ ගරු සභාපතිතුමා අපිත් එක්ක සම්බන්ධ වෙනවා. තුමා කියා සිටියා මේ වගේ කාලයකදී ලංකාවේ අධ්‍යාපන ශාස්ත්‍රයේ මෙවැනි ප්‍රදර්ශන කිරීමම ඔබට මොරටු විශ්වවිද්‍යාලයේ තියෙන එය මහඟු අවස්ථාවක්. මොකද අපි දන්නවා මේ කාලය තුල ලංකාවේ බොහෝ කතාබහක් අපි දැනටමත් පවත්වාගෙන යනවා. මේ අලුත් තාක්ෂණය කොහොමද අපේ ගැටලු වලට අපි මුහුණ දෙන්නේ, කොහොමද අපි අනාගත පරපුරක් විදිහට ඉස්සරහට යන්නේ. මොකද මම කිව්වා වගේ මේ නිදහස් අධ්‍යාපනයේ අපි තාමත් අසාර්ථක වෙලා නැහැ. අපි තාම ඉදිරියට යන ගමනක් කියන එක පෙන්වන්න අපිට උවමනාවල තිබෙනවා. අපි අනාගතයේ වෙනුවෙන් ඉංජිනේරු කරණය කොහොමද දායක කරන්නේ කියන එක ගැන කතා කරන්න තමයි EXMO 2023 පාදක කරලා දෙන්නේ. ඉතින් ආරාධනා කරන ඔබ සියලු දෙනාටම මේ ඔබේ අනාගතය, මේ රටේ අනාගතය අපි මේ විදිහට ඔබට ඉදිරිපත් කරන්නේ. ආරාධනා කරනවා ඔබ සියලු දෙනාට පැමිණලා අපිට එක්ක සම්බන්ධ වෙන්න, ප්‍රශ්න අහන්න. මේ අත්දැකීම ලබා ගන්න අවුරුදු 6කට පස්සේ තමයි මොරටු විශ්වවිද්‍යාලයේ ඉංජිනේරු විද්‍යාපීඨය සමගින් සියලු අනිකුත් පීඨයන් සමගින් එක්කාසු කරගෙන අපි EXMO 2023 ඔබට ගෙන්නේ. ඉතින් ඒ අනවිවවනීය අවස්ථාවට ඔබ සියලු දෙනාටම ආරාධනා කරනවා. ඉතින් දවස පුරාම අද දවස, හෙට දවස, ඉනානිදා දවස් තුනේම අපි සූදානම් වෙලා සිටිනවා ඔබට ඉතාම උත්කර්ෂවත් ආකාරයක අත්දැකීමක් ලබා දෙන්න. ඉතින් අපි අද දවසේ මේ ප්‍රදර්ශන භූමියේ වටේ සංචරණය කරොත් ඔබ දකින්න ලැබෙන එක දෙපාර්තමේන්තුවක් තමයි විද්‍යුත් ඉංජිනේරු
තාක්ෂණ ඉතේ electronic and telecommunication engineering department එක. ඉතින් අද දවසේ ගොඩක් අපි දැක්ක සමූහයක් එකතු වෙලා ඉන්නවා මේ දෙපාර්තමේන්තුව වටේම. අපි දැන් සූදානම් වෙනවා ඉලෙක්ට්‍රොනික ඩිපාර්ට්මන්ට් එකට අපේ මාණ්ඩලික වාර්තාකරු සූදානම් වෙන්න ඔබට අවර්තාව ලබා දෙන්න. අපි ඒට යමු නේද කවිද? Yes, Paul. Even I had the opportunity to go and look at the electronics and telecommunication engineering department. And what we saw there was the students were working with all kinds of things that were pushing the boundaries of the technology that we know of right now. They were using novel sensors, they were designing all kinds of vehicles, they were using new communication systems. And it was truly inspiring to see the extent of the professionalism and the talent that our undergraduates had. So right now we will be cutting to a live stream of what is happening at the Electronics and Telecommunications Engineering Department, and we'll be joining Mufti, who will be telling us more about the exhibits that we have there. All right, we are here at the Electronic and Telecommunication Department, and we are joined here with Team Frosaken with a wonderful piece of technology right behind me. Seems to be a very cool car, but let's actually find out what it is. We have Sadeepa here from Team Frosaken. Sadeepa, please talk us through what your piece of technology is. As you can see, there are two robots, dual robot system, a primary robot and secondary robot. We are going to achieve a task using these two robots. First of all, primer robot and second robot goes here, and after that, primer robot unloads the secondary robot. After that, secondary robot solves the mess here, and after that, secondary robot detects the color and transmit the color to the primer robot. After that, primer robot go there and identify the correct color. After that, the primer robot grabs the correct box and he grabs it here. Finally, they end the task as it is. That's so cool, Sadeepa. Could you also tell us what your inspiration was to make such a wonderful piece of technology that we have here? Very cool car that can follow lines and colors. Please tell us what your inspiration was. We studied robotics module for the ENTC, and that's the reason why we are going to make these robots. As we are inspiration of that, that's why we make it. All right, thank you so much, Sadeepa. That's a very cool piece of technology right behind me. There's more out there. Let's go and find out. Thank you. මේ බොක්ස් ගාව නතර වෙනවා ඊට පස්සේ මෙතනින් මෙතන බොක්ස් එක නතර වුණාට ඉතින් නතර වෙන්න පාවිච්චි කරන්න මෙයා. මෙයාගෙන් තමයි අදුර කැල්කියුලේට් කරගන්නේ. කොච්චරක් දුරක් තියෙනවද මට මේ බොක්ස් එකට කොච්චර දුරක් තියෙනවද ඒවා. ඒක කාටද අපි දැන් ඇවිල්ලා ඉන්නේ Electronic and Telecommunication Engineering Department එකට. ඒක අපිට දැන් හම් වෙලා තියෙනවා දුල්සර ENTC එකේ EXMO එකට representative. කියන්න බලන්න දුල්සර කොහොමද දැන් වැඩේ වෙන්නේ? ඉතින් අපි මේ වෙනුවෙන් සංවිධානය වෙලා මේ සඳහා සහභාගී වෙන සියලු දෙනාටම අපි සංවිධානය කළා තියෙනවා අපි 18 කණ්ඩායමේ විසින් කරන ලද ෆයිනල් ඉයර් ප්‍රොජෙක්ට්ස් 15කට ආසන්න ප්‍රමාණයක් ඒ වගේම ඊට අමතරව 20 කණ්ඩායම විසින් සංවිධානය කරන ලබන ප්‍රොජෙක්ට්ස් 5කට ආසන්න ප්‍රමාණයක් සහ 19 කණ්ඩායම මගින් සංවිධානය කරන ප්‍රොජෙක්ට් 5කට ආසන්න ප්‍රමාණයක් ඒ වගේම අපගේ ප්‍රධාන රොබෝ යන්ත්‍ර ඒ වගේම අපේ ඩ්‍රෝන යන්ත්‍ර ඒ වගේම විශේෂිත බූට් කැම්ප් එකක් අපි සංවිධානය කරලා තියෙනවා උසස් පෙළ ළමුන් සඳහා වෙනම දෙයක් ඒ වගේම අන්ඩර්ග්‍රැජුවේට්ස්ලා සඳහා වෙනම බූට් කැම්ප් එකක් ඒ වගේම අපි කම්පිටිෂන් සංවිධානය කරලා තියෙනවා ඒකත් උසස් පෙළ ළමයින්ට වෙනම සහභාගී වෙන්න පුළුවන් ඒ වගේම ඒකත් අන්ඩර්ග්‍රැජුවේට්ස්ලාට වෙනම සහභාගී වෙන්න පුළුවන් මේ සියල්ලම මේ වෙතෙන හැම දිනකටම දැක බලා ගන්න පුළුවන් අපි ඉතින් ආරාධනා කරනවා ඔබ සියලු දෙනාටම මේකට සහභාගී වෙන්න අපේ දෙපාර්තමේන්තුවේ පවතින ප්‍රධාන ලැබ් හයම ඔබ සඳහා විවෘත කරලා තියෙනවා ඇනලොග් ලැබ් එක, ඩිජිටල් ලැබ් එක, ටෙලිකොම් ලැබ් එක, ඒ වගේ සියලු ප්‍රධාන ලැබ්ස් ටික අපි ඕපන් කරලා තියෙනවා. ඉතින් ඔබ මේ සඳහා සහභාගී වුණොත් අතිවිශේෂ අවස්ථාවක් තියෙනවා හොඳ අත්දැකීමක් ලබා ගන්න. තාමත් ලොකු දෙයක් කරනවා කියලා අපිට පේනවා මෙතනට ඇවිල්ලා තියෙන සෙනගින්ම අපිට කියත හැකි මෙතන ලොකු දෙයක් සිද්ධ වෙනවා කියලා. මේ සඳහා ඔයගොල්ලෝ කොච්චර කාලයක් තිස්සේ මේ සඳහා ඔයගොල්ලෝ වැය වුණාද? ඔව් ඇත්තටම අපි ගත්තොත්
ආසන්න වශයෙන් අවසාන මාස 5ක 6ක කාලයේදීම මේ සඳහා ගොඩක් ලොකු සූදානමක් තිබ්බා. ඒ වගේම අවසාන මාසය දෙක වගේ ගත්තොත් අපේ දෙපාර්තමේන්තුවේ 19 කණ්ඩායම, 20 කණ්ඩායම, 18 කණ්ඩායම සහ 21 කණ්ඩායම කියන සියලු දෙනා එක වගේ මහන්සි වෙලා මේ සියල්ලටම දායක වෙලා තියෙනවා. ඉතින් ලොකු පරිශ්‍රමයක් දරලා තියෙනවා. මොකද මේ රොබෝ යන්ත්‍රයක් හදන්න, මේ ඩ්‍රෝන යන්ත්‍රයක් හදන්න ලොකු කාලයක් ගත වෙනවා, ලොකු ශ්‍රමයක් වැය කරන්න වෙනවා. මේ ළමයි ඒගොල්ලොන්ගේ ඇකඩමික් වැඩ තියාගෙන ඒට අමතරව මේක කරගෙන යන්නේ. ඉතින් ඒගොල්ලොන්ට ලොකු ක්‍රෙඩිට් එකක් හම්බෙන්න ඕනේ මේ සඳහා දක්වපු දායකත්වයට. අනිවාර්යෙන්. ඕගොල්ලන්ගේ ඩිපාර්ට්මන්ට් එකෙන් කී ප්‍රොජෙක්ට්ස් කීපයක් පිළිබඳ පොඩ්ඩක් අපිට කිව්වොත්. අපි ප්‍රධාන වශයෙන් රොබොටික්ස් කියන එක ටාගට් කරලා තියෙනවා. රොබොටික්ස් හරහා අපිට ඔයගොල්ලෝ දෙනාට බලා ගන්න පුළුවන් ඩුවල් රොබොට් සිස්ටම් එකක් තියෙනවා. ඒ වගේම ඔටෝනෝමස් නැවිගේටින් සිස්ටම් එකක් තියෙනවා. ඒ වගේම අපේ බැටල් බොට් කෙනෙක් ඉන්නවා. ඒ වගේම අපේ මයික්‍රොමියුස් කෙනෙක් ඉන්නවා. ඩ්‍රෝන යන්ත්‍ර ගත්තොත් ඩ්‍රෝන යන්ත්‍ර 12කට ආසන්න ප්‍රමාණයක් තියෙන අපේ UAV ලැබ් එකක් තියෙනවා. අපි දිනපතා මේ දවස් 3ෙම අපි එක ඩ්‍රෝන යන්ත්‍රයක් පියාසර කරලා පෙන්නනවා මේ සඳහා සහභාගී වෙන අයට. පැය දෙකක කාල පරාසයන් දෙකක් තියෙනවා. උදේවරුේ සහ සවස් වරුවේ ඒ හරහා ඩ්‍රෝන යන්ත්‍ර ක්‍රියා කරලා පෙන්නනවා. ඒ වගේම ෆයිනල් ඉයර් ප්‍රොජෙක්ට්ස් එකේ අපි අවසාන වල ව්‍යාපෘති ගත්තොත් අතිවිශේෂ මැෂින් ලර්නින් සම්බන්ධ වෙච්ච ව්‍යාපෘති, ඒ වගේම ටෙලිකමියුනිකේෂන් පැත්තෙන් ව්‍යාපෘති, ඒ වගේම ඉලෙක්ට්‍රොනික්ස් සම්බන්ධ ව්‍යාපෘති අතිවිශාල සංඛ්‍යාවක් මේ සංවිධානය කරලා තියෙනවා. ඒ වගේම ඒ නිසා ඔබ සැමට ආරාධනා කරනවා මේට රැඳෙන්න, මේ අපිත් එක්ක එකතු වෙන්න. මොකද මේකේ ඕගොල්ලෝ වෙන සංවිධානය කරපු වැඩපිළිවෙල. ඉතින් මේක අපිත් එක්ක එකතු වෙන්න කියලා ඔයගොල්ලෝ සාදරයෙන් ආරාධනා කරනවා. අනිවාර්යෙන් කියද්දිත් හුඟක් ආස හිතෙනවා මෙතනට එන හැම ළමයෙක්ම ගිහිල්ලා බලන්න ඕනේ මොකද්ද මේක ඇතුලේ තියෙන්නේ. ඉංජිනේරින් පිළිබඳ තව දේවල් දැනගන්න ඕන නම් එන්න බලන්න Electronic and Telecommunication Engineering Department. Thank you. Alright, we are here with another exciting final year project at the Department of Electronic and Telecommunication Engineering, and we are joined here with Danuja, who's going to walk us through what this piece of technology is. So this is an autonomous field navigation robot. So basically the idea autonomous is self-evident. It means that it can navigate by itself to certain location. And so the complete word is autonomous field navigation robot. So this is designed for outdoor navigation by itself. So basically this has been designed by a group of final year graduates of our department, and the basic procedure of this robot is it works in two phases. In the first phase, it creates a map of its environment. So basically it is using this LiDAR sensor here and the GPS module, and together with some other sensors including an IMU, it navigates. We have to navigate it by ourselves and in the environment that we want to create the map. So basically if we want to create an environment in a certain, like a map in the road, we take the robot on that road, and then while it is navigating that area, it creates a map of that environment. Basically it is a 3D point cloud map which is created using this LiDAR. That's excellent. That's excellent. Could you also show us as to how it moves? Would it be possible to navigate? We cannot demonstrate the self-navigation part because the environment is designed for outdoor navigation. At the moment, like basically we can control this using this remote controller, and this is the same technique that is used in the mapping phase. Then once we create the map, we can view the location using a GUI, and then it will navigate to that given location. Alright, that's really exciting technology right here at the Department of Electronic and Telecommunication Engineering. To see many more such exciting projects, we invite all of you all here to come join us. Thank you. Welcome back everyone to the live stream of EXMO 2023. I'm sure all of you saw those videos that we just had from our marketing team covering the exhibits from the Electronics and Telecommunication Department. And as you may have realized by now, EXMO isn't just about us doing science for the sake of science and building things for the sake of building things, but it also involves these real world applications and how the things that we develop can actually help people and improve their lives in the long term.
To talk a bit more to you about EXMO, I have three very special guests here with me today. I have the Dean of the Faculty of Engineering, Professor Udayanga Hempala. We have the Chief Organizer of EXMO 2023, Mr. Pasindu Ambawalage. And we have the Secretary of EXMO 2023, Dilith Jayakudi, joining us here today. Good afternoon, all of my esteemed guests. We'll begin this interview by talking to our Chief Organizer, Mr. Pasindu Ambawalage. First of all, give us a very brief introduction about what EXMO 2023 is and what it means for both the University of Moratuwa and the public who come to witness this event. EXMO 2023 is the flagship technological exhibition organized by the Faculty of Engineering, University of Moratuwa, in collaboration with the Faculty of IT, Faculty of Architecture, Faculty of Business, Faculty of Medicine, and the Alumni Association of University of Moratuwa. So this exhibition targets main three audiences. The first one being the school students who aspire to come to University of Moratuwa, who aspire to pursue careers in technological fields. And the second one is the industry professionals and the general technological industry in Sri Lanka. And the third one is open for any technological enthusiast in Sri Lanka who wants to learn about technology, who wants to see what will happen in the future. So this is the three categories. So as an exhibition, this is not just a place that exhibits some projects and researchers. Yes, we have 300 plus exhibits coming from researchers and projects, but in addition to that, we have special events planned here, like the boot camps that we have organized for the school students and the recreational competitions that are centered around complicated engineering and science technological principles, but are brought to the school students level by simplifying the concepts. And also we have high-tech laboratory tours, and also we have an innovation competition for the school students. So with all this is a very holistic exhibition experience. So Dilith will later talk about the app, but with the app, what we are doing here is giving an immersive exhibition experience. So this is new to Sri Lanka, but as the pioneering technological institute of Sri Lanka, I think we are bound to bring things like this to the general public of the country. Thank you, Mr. Ambawalage, for that answer. As I'm sure you may have heard, there's so much to see at EXMO 2023, and we think that was a great answer given by Mr. Ambawalage regarding all the events and exactly what you can learn and what you can get from this exhibition, coming from someone who's been involved at the very heart of this organizing process and knows all the exhibits inside out. Mr. Ambawalage mentioned actually that we have quite a few departments and faculties working at EXMO 2023. We have the Faculty of IT, the Faculty of Architecture, the Faculty of Engineering, and many others. We have with us today the Dean of the Faculty of Engineering, Professor Udayanga Hempala. Sir, typically when we think of engineering, engineering is defined as people building things, but not all engineering is the same. It's a very diverse field. So can you talk to us a bit about the different departments within the engineering faculty, and could you introduce the engineering faculty to our viewers? Right, okay. Now, if you just take the engineering faculty of the University of Moratuwa, it's the largest engineering faculty in the country. Now, our intake is around 1,100 students per year. That means basically we are having around more than 4,000 students at a time in the University of Moratuwa engineering faculty. Now, within this 1,100, we are getting around 950 students for the common intake. We call it as a common intake. That within that common intake, we divide the students to different streams. Basically, that is, we divide among the different departments. Then another around 200 students we divide within another 3 departments, basically transport and logistic engineering, and we are having earth resource engineering. Then we are having textile and engineering technology department. Then within those 3 departments we divide around 200 students, and then we are having around 950 common intake. Then if you take this common intake, at the moment after their semester 1 examination, we divide them into different departments.
Then if you just take those departments starting from computer science and engineering, then we are having electronics and telecommunication engineering, then electrical engineering, then civil engineering, mechanical engineering, chemical and process engineering, and material science and engineering. And what we do basically after their semester 1 results, we divide them among all these departments. Then if we just compare with all other engineering faculties, actually our intake is biggest, and we have it like Peradeniya, Ruhuna and Jayawardhanapura, those faculties. Actually if you just collect all together also, maybe it's less than sometimes maybe 1,000. But our engineering faculty, we have the leading faculty, because with the numbers as well as the way we conduct the program, as well as the quality of graduates, because our if we just take the employability is almost 100%. Therefore, by looking all these things, we can say that Faculty of Engineering, University of Moratuwa is the leading faculty in terms of the technology and engineering among the, maybe even if you just take the South Asian region also, we are the maybe up to maybe within maybe 50 ranking, we can consider that as the leading engineering faculty. Yes, that's. All right, thank you, sir, for that answer. If that didn't inspire you to come and look at the department, come and look at the Faculty of Engineering and the exhibits that we have for you, I don't know what will. Certainly, there's a wide variety of disciplines within the Faculty of Engineering itself, and a wide variety of avenues that you can explore here at EXMO 2023. And you never know when you get another opportunity to another opportunity like this, to be exposed to such a variety of different fields that nowhere else in Sri Lanka offers. The next interviewee I'll be moving on towards is the Secretary of EXMO 2023, Mr. Dilith Jayakodi. Mr. Jayakodi, tell us a bit about the process of organizing EXMO 2023 and the composition of organizing committees, and how exactly EXMO 2023 is different from the previous two EXMOs that we had in 2010 and 2017. Sure. So when it comes to organizing it, I think we started by creating a very comprehensive plan to create a structure so that we cover almost every possible aspect of an exhibition such as this. During this for this exhibition, we mainly got supervision from the exhibition committee of the Faculty of Engineering. So under that, we have 9 subcommittees, each of which is responsible for different aspects of the exhibition. So to start with, we have the events committee, which basically deals with the different events, sub-events within this exhibition. We have the exhibits committee, which takes care of the exhibits, the individual projects, and everything. Basically, most of the things you see in this exhibition has been monitored by the exhibits committee. We also have a finance committee that takes care of the financial aspect of of organizing this exhibition. We have a logistics committee to make sure that the crowd management and all the logistics aspects of the exhibition are properly taken care of. We have the safety and security committee that makes sure everything within the exhibition is safe and everyone isn't under any risk of any harm, and all the other sides of safety. We also have PR and IR committees. Those are 2 committees that takes care of public relations and industrial relations. Sorry? Yes. And we also have marketing, which played a big role to get the word out about our exhibition to everyone so that they all know. And yes, the secretariat is there under me, so we are also taking care of the secretarial aspects of the exhibition. As for the difference from the previous exhibitions, I think we have brought forward several very interesting aspects, like we have the boot camps, competitions. We also organize lab tours, and interestingly, like Professor Udayanga mentioned, we have a number of faculties with different aspects. So this isn't
just engineering. We have a technological exhibition here covering different aspects of technology, not just limited to engineering. I believe that answers. Thank you, Mr. Jayakodi, for that answer. As I'm quite sure all of you can understand, there has been so much effort, so much planning, and so much resources that have gone into EXMO 2023 to make sure that you all have the best possible experience here, to make sure that you all have a safe and fun experience as well. I'll be moving on to now the educational aspect of EXMO 2023 and how it can help you. And for that, I'll be moving on to Professor Hemapada. Sir, could you tell us how EXMO 2023 is important for school students and university graduates especially? Right. Okay. Before giving the answer for the questions, I would like to explain a little bit about the engineering. Now, we should understand the difference between the engineering and technology. Even though we call technological exhibition, actually this is not only technological, this is an engineering exhibition basically. Because we should, now if you just take the comparison between the technology and engineering, now engineering we call it as like we are solving complex problems. Now, technology means it's basically not solving like complex problems, but what we do is basically giving some kind of answers to broadly define problems. That means if the problem is very difficult, right, very like complex, that means there should be an engineering solutions, not the technological solutions. Now, once we find the engineering solutions, then you can give it to a technological person to find the answer. Therefore, I think in that sense, for students, this EXMO is very important because they can come and look at and see the differences between these two. What is technology, what is engineering? Because I feel just going through all the labs and like because we are having two kind of labs. That is, one is teaching labs as well as we are having R&D labs. Now, if you just look at the teaching labs, maybe most of the labs are available in the technological faculties as well as other engineering faculties. But if you just take the research R&D labs, you cannot find, I mean, this kind of R&D labs from other technological faculties, so mostly other engineering faculties as well. Because these R&D labs are basically mostly funded by industry, right? And they are giving solution to the industry, and mostly if they couldn't find answers by themselves, they come to us and request from us to find solutions. Then the students, the school students, or maybe the university students, once they come to our labs, they will feel the difference. Therefore, I think this is a good opportunity for the public as well to understand the difference between the technology and engineering. What are the benefit of doing engineering, not on technology, right? All these aspects they can cover within these 2-3 days and come into our labs and visit, and as well as discussing with our students as well as with our academics. Thank you, sir, for that answer. It was a very broad answer that gave us a better understanding of not only EXMO, but also about engineering and technology in general. On the subject of engineering, I would actually like to move back to Mr. Jayakodi about something special that we have regarding EXMO 2023. We got to know that you have engineered a mobile application regarding EXMO 2023. Tell us a bit about this and what problems you try to solve and what features you offer to the public through this app. Sure. So when it comes to the mobile app, like you mentioned, it took a lot of work by a lot of people to get it to the current state, and we should really appreciate the work done by undergraduates at the university. So to start with, the app actually enables a lot of things, and we try to move from the regular physical sort of printing and cost of paper and those stuff by using the application to for navigation. So when it comes to navigation, we have a map within the app that lets you know where the different exhibits are and the paths you can go from wherever in the university. So this helps with the navigation with respect to, for example, you can look at all the exhibits that are near you, and then you can find these exhibits. Otherwise, you would have to sort of ask around, and you would always have to refer to a map.
So this really simplifies that aspect because we get this straight from the through the application. And then another, I think, probably the most interesting feature is that we support augmented reality based display of different models. So what I mean by that is, within the university in different locations, we have placed QR codes, and what the use of the app can do is they can go to these locations and they can scan these QR codes, and from once they scan these QR codes, they will get a model within the application. And what they can do is they can actually, so to get the model you have to answer a question, and this question the answer to this question you can get from your vicinity. So usually there will be someone around this QR code from whom you can ask the question, and you can get this clarified and you can get the answer. And this way they will get that specific 3D model within the application. And what they can do is they can simply point the application, point the phone at a flat ground, and this model will appear there, and then you can move around, you can observe it in physically. And so the idea of this is that you don't have to be limited to the exhibition at the university premises. You can go home and refer to these 3D models that way as well. So I think that's a very interesting functionality that our undergraduates have provided. So that's the main idea behind this application as well. From simple functionalities such as getting rid of maps to more complex entertaining options such as providing augmented reality 3D models, I think this application is something that represents EXMO itself and the kind of ideology that we have behind it and what we intend to bring to the public through this technological exhibition. Our final question for today would be directed back to Mr. Pasindu Ambuwalage. We heard about how we developed the app as a new thing for EXMO 2023. In your view, how will EXMO expand in the future years and the future iterations of this exhibition? Yes, to get a good prediction and a good forecast about EXMO, we have to look back like 13 years. So EXMO started in 2010 by University of Moratuwa Faculty of Engineering, and in 2017 as well, it was an engineering exhibition only. Like Udyanga sir mentioned, this is still mainly about engineering, but we are not limited to that. We are bringing in various kinds of technologies and also design, landscape architecture, medicine, medical technology, like a lot of things are added to 2023 EXMO. So looking back, you can see that we have expanded across disciplines. So moving forward, you can expect that mainly. So in the coming years, you will have a broader area covered in the exhibition. So that's one prediction. The next thing would be based on EXMO. If you go to social media and just search for EXMO 2017 or just search EXMO, you could see some posts where people have talked about how EXMO inspired them to become engineers, make University of Moratuwa their dream destination. The inspiration you could see there. So we hope to inspire that generation. But in addition to that, moving forward, what we are trying to inculcate here is a culture of entrepreneurship. So most of the organizers from previous EXMOs now are working in large companies, and some of them are entrepreneurs. So we show some exhibits here in the starting steps in research and development. We hope that these exhibits develop into product levels. So this product development and finally coming into the market. So these researchers turning into entrepreneurs. So that is our goal. So moving forward, we can see that the industry is now responding very positively to this. We started this exhibition in a crisis situation, but somehow we managed to raise funds from more than 10 companies. Now we have even more than 20. We have more than 20 companies with us. So we expect the support will only grow, and this financial support will end of the day contribute to the final year projects and help them grow these products into business levels. So that is another aspect that we could expect from EXMO. The other thing is, of course, we talked about the app, how we created it to become an immersive experience. So with all metaverse coming and people talking so much about augmented reality, digital transformation, artificial intelligence. So
in the coming years, we would target global scale problems, and we will make this a hub for, mostly we can say, we are confidently say that this will be a hub for South Asian technology, South Asian engineering. So in the coming years, this will grow in disciplines and grow in depth and grow in organization. We have laid the groundwork here. We have a solid organizing committee. Our final year students have contributed to this, but it was not limited to the final years. So 5 batches work for this. So the last batch will stay here for another 4 years, for within the next 4 years. It may not be an exhibition, but EXMO will be definitely in the university calendar. So you could expect investors competitions like Shark Tanks in the coming years. So we will have this community of industry people and the school students. These communities will be targeted in the coming programs of EXMO. So fingers crossed, but we are very confident about the future. EXMO will only grow from here. It will not take another 6-7 years to come back as a new exhibition. Yeah. Thank you, Mr. Ambalage, for that answer. I really hope your vision for the future of EXMO comes true, because if it does, it would be an extreme inspiration, not only for the undergraduates who want to come and do engineering, but for all the science, technology and engineering enthusiasts in Sri Lanka and maybe perhaps even the world. And I don't think that this could be limited to just a hope. I do believe that the undergraduates of the University of Moratuwa certainly have the capacity to make this prediction a reality and take EXMO to the next level in the future and make the University of Moratuwa a driving force in the engineering and technological landscape. Once again, I would like to thank our guests for joining us today. Professor Udayanga Hemapala, the Dean of the Faculty of Engineering, Mr. Pasindu Ambalage, the Chief Organizer of EXMO 2023, and Mr. Dilip Jayakodi, the Secretary of EXMO 2023. Your answers have enlightened us and have inspired us, and I'm quite sure you've encouraged much more people to come and join us at EXMO 2023. Now that we've wrapped up this interview, our next segment will be to move on to another department that is making waves at EXMO 2023 and has some novel exhibits prepared for us. It is the Department of Mathematics, some students and actually some exhibits that you may not have seen so far. Any student dreaming of joining the University of Moratuwa would love math, and we are here at the maths department at the University of Moratuwa. Let's hop in and find out what they have in store for us. Joined with me is Iyad, who's the representative of the maths department. And Iyad, please talk us through what the department has in store. Yeah, so basically the maths department plays a vital role in the university, as you know, because almost every faculty has a compulsory maths module that you have to follow, especially this being a technological university. And it is a maths society that bridges the gap between the maths department, the lecturers and the students as a whole. So as you can see here as well, it is the maths society that has organized that you can see before your eyes here today. That's wonderful, that's wonderful. I see quite a few exciting projects out there. Could you please talk us through what projects, what has been happening throughout the last few days leading up to EXMO? Yeah. Yes, Mufti, the thing is we are actually focusing, we are targeting mainly A-level students here. So we have several apparatuses here that explain certain important physics concepts. Like for example, here you get the Newton's pendulum, and there are setup that explains eddy currents, and another that explains projectile motion as well. Also, we have certain games here for those who come here to play and enjoy it as well. Alright, pretty exciting stuff here at the maths department. Let's hop in and find out what exactly they have in store. Join us. අපිත් එක්ක සහභාගී වෙනවා රුසිරු. අපි මේ පිටිපස්සේ තියෙන ඉතාමත් ලස්සන ප්‍රොජෙක්ට් එක මොකක්ද කියලා අපි අහලා බලමු රුසිරුගෙන්ම.
ඔව් මේක ඇත්තටම A level වල A level විෂයධාරාවේ ප්‍රක්ෂිප්ත කියන පාඩම යොදාගෙන අපි එක්ස්ප්ලেইন කරන්න මේ සාදාගත්ත නෝම. ඇත්තට මේකෙන් අපිට ප්‍රක්ෂිප්ත පාඩමේ තියෙන බේසික්ම කියන්නේ බේසික්ම ප්‍රින්සිපල් වල ප්‍රක්ෂිප්තක වේගය සහ ආරම්භක ප්‍රවේගය සහ ආරම්භක කෝණය. ඒ ආරම්භක කෝණය කියන්නේ පරාමිතින් දෙක වෙනස් කරලා අපිට පුළුවන් අපිට අවශ්‍ය පරාසයක් ලබා ගන්න. අන්න ඒ තියරි එක පාවිච්චි කරමින් අපි මේ ඇටුම හදලා තියෙනවා. ඒතකොට අපිට ගාල් දැක ගන්න පුළුවන්. අපිට මේ ඇක්සල් එක එහා මෙහා කරමින් අපිට කෝණය වෙනස් කර ගන්න පුළුවන්. ඒ වගේම අපේ මේ කැනන් එක ඇතුළේ ඇත්තටම දුන්නක් තියෙනවා. සර්පිලාකාර දුන්නක් තියෙනවා. ඒතකොට අපි කරන්නේ නැත්නම් සර්පිලාකාර දුන්න සංකෝචනය කරලා ඒකේ තියෙන ගබඩා වෙච්ච ශක්තිය මෙතන ඇතුළේ දාන තියෙන බෝල් එකට ට්‍රාන්ස්ෆර් කරලා ඒක නිකුත් කරලා ඊට පස්සේ ඒක චලිත කිරීමක් තමයි වෙන්නේ. right අපි A level කාලේ ඉගෙන පොඩි concept පවා ඉතාමත් ලස්සනට අලංකාර දැක ගන්නට අපිට පුළුවන් මේ maths department එකට අපි ඇවිල්ලා බැලුවොත්. ඉතින් තවත් දේවල් තියෙනවා මෙතන අපි ගිහිල්ලා බලමු මොනවද ඒවා කියලා. Pretty exciting things going around here, and I found Nilakna over here, and I'm about to find out what exactly they have here in this simulation. Could you please talk us through what's here? Yeah, so this is a simulation of calculating pi using an experimental method. So let's see what's going on. So we have a system of two masses and a ball, and we push this mass towards this mass and count the number of collisions. So let's see for the mass ratio of 1. You can play the simulation and see how many collisions they have. It's adjust to 3. 400, it was 31. For 10,000, it is 314. All right. So you need to like remember what's familiar with this number. So actually, this number adds up to the first few digits of 5 when you get the mass ratio into the power of 100, some power of 100. So let's say the power is 10 to the 100 to the 8th power, and we get the first d plus 1 digits of 5. So this only happens for the power of 100, and that's about the simulation. That's pretty exciting simulation and visualization of math. To see more visualizations of math, please join us here at the Department of Mathematics, University of Moratuwa. අයිබෝන් ඔබ නැවතත් සම්බන්ධ වෙන්නේ EXMO 2023 සජීවී විකාශයත් සමගයි. ඉතින් ගවින් අපි කලින් විශේෂ සාකච්ඡා මණ්ඩපයේ දැනගත්තා කොහොමද EXMO 23 විශේෂ වන්නේ. අවුරුදු 6කට පස්සේ සංවිධානය කරනවා කියන්නේ ලේසි පහසු කර්තව්‍යයක් නෙමෙයි, අභියෝගාත්මකයි මේ අවස්ථාවේදී අභියෝගාත්මකයි. ඉතින් ඒ අභියෝගයන් එක්ක කොහොම හරි මේ වගේ දැවැන්ත ප්‍රදර්ශනයක් අද ප්‍රේක්ෂක ජනතාව වෙන ඔබට ගෙනෙන්නට අපිට හැකියාව ලැබුණා. ඉතින් අපි නැවත පුන ආරාධනා කරන්නේ මෙය තවත් එක්තරා හුදෙක් තාක්ෂණික ප්‍රදර්ශනයක් නොව මෙය ඉංජිනේරු විද්‍යා ප්‍රදර්ශනයක්. ලංකාවේ දැවැන්තම ඉංජිනේරු විද්‍යා ප්‍රදර්ශනය ඔබට අත්විඳින්නට හැකියාව ලැබී තිබුණා. දැන් ඔබට ආරාධනා කරනවා දෙන්න බැරි වුණා නම් 28 29 දවස් දෙකෙත් ක්‍රියාත්මක වෙනවා.
මේක ඔබ ඉංජිනේරින් කරන්න ආසාවක් තියෙනවද නැත්නම් ඉංජිනේරු හදාරන්න ඉංජිනේරු විද්‍යාව හදාරන්න බලාපොරොත්තුවක් තියෙනවද නැත්නම් කියන එක අදාළ වෙන්නේ නැහැ. මොකද අපි ලෝකයේත් එක්ක යන්න ඕනේ, ලෝකයේ තාක්ෂණයත් එක්ක යන්න ඕනේ, විද්‍යාව සමග අපි දියුණු විය යුතුයි. ඒ නිසාමයි අපි කියන්නේ මේ තියෙන්නේ අපි ඔබට මේ විදිහට ගෙන එන්නේ අනාගතේ. ඒ අනාගතයේත් එක්ක සම්බන්ධ වෙන්න ඔබට ආරාධනා කරනවා. මොකද ඔබ දන්නවා දැනට ලෝකයේ දැවැන්ත ලෙස කතා බහට ලක් වෙනවා කෘත්‍රිම බුද්ධිය, ආටිෆිෂල් ඉන්ටෙලිජන්ස්, ජෙනරටිව් AI මේ වගේ මාතෘකා බෙහෙවයක් බොහොමයක් කතාවට ලක් වෙනවා දැන් වේදිකාවන් තුල. ඉතින් අපිට ඕන වෙලා තිබුණේ එය ලංකාවට අලුත් දෙයක් නෙමෙයි, ලංකාවට එය අලුත් දෙයක් නොවන අත්දැකීමක් නොවන බවට පත් කරමින් ඔබට ඒ අවස්ථාව ලබා දෙන්න, ඒ අත්දැකීම ලබා ගන්න. ගවින්? Yes, Shehan, I'm sure our viewers were listening to the interview that we had just now, and if you weren't listening to it, it's certainly worth rewinding back and looking at it once more. We got so many insights into the planning behind EXMO and what you can expect at this exhibition as well. I think, as Shehan mentioned, there are many fields that you can look at once you come into EXMO, and as our dean mentioned, he pointed out that there are so many faculties within the engineering department alone. So just imagine what the entirety of University of Moratuwa has to offer in terms of new technological discoveries or simply fun elements that are designed using whatever these technologies that we have at hand. It is truly an experience where you get to see the frontiers of innovation within Sri Lanka, and we don't think that you should miss out on an opportunity like this. At the very least, join us on this live stream and try and follow the exhibits that we show to you, but also make sure if you have the time to reserve one of those days and come and spend the day here at the University of Moratuwa. It's not an opportunity that you get every single time. It's not an opportunity that you get once every year or something like that. This is a rare event that only comes about every few years, and definitely you should take the maximum use of this opportunity that you have to broaden your understanding and your knowledge of science and technology and the opportunities that you have within Sri Lanka. I think one of the greatest benefits that you can get from EXMO 2023 is that you may discover some kind of passion that you didn't even know you had before through this exposure to all these new fields of science, engineering and technology that you may not have known of so far. Now that we've dealt with some of these exhibits and some of these interviews and certainly some educational content regarding EXMO 2023, we'd also like to move into a few messages from our sponsors, without whom none of this would have been possible without their financial support. Seven steps to the couch. 0 steps to the bank. With video call identity confirmation, now you can open a Flash account from just about anywhere. With Flash, you're one step ahead.
Job titles, they're not a big deal these days. Not to us, anyway. Because we know that you're much more than just a few words. You've got spark, ambition, drive, passion. You want to feel proud of what you do and make others proud of you too. You want to make a difference in the world and have real impact. Whether you're a human spark igniter or a green planet saver, or developing your career as a disruptive digital leader, you know what you care about, and you put it first, because what matters most is what you do. We put labels on our products, not our people. So bring change, make an impact, and be inspired to be your best self. To us, you are more than your job title. Five steps to the fridge. Zero steps to the bank. With video call identity confirmation, now you can open a Flash account from just about anywhere. With Flash, you're one step ahead. හරි ඔබ ඒ දැකේ අපිත් එක්ක මේ වසරේ EXMO 2023ත් එක්ක සම්බන්ධ වෙච්ච අපේ ආයතනයට අපි අතන මතක් කරන්න මෙවැනි කාලයක මෙවැනි ප්‍රදර්ශනයක් සංවිධානය කිරීම කලින් කිව්වා වගේ දැවන්ත අභියෝගයක්. ඒ අභියෝගයට සාර්ථක මුහුණ දීමට අනිවාර්යෙන් අපිට මේ කර්මාන්තයේ සිටින දැවන්තෙන් අපිත් එක්ක සම්බන්ධ විය යුතුයි. ඒ දැවන්තෙන් අපිත් එක්ක සම්බන්ධ වුණා. ඉතින් අපි ඔවුන්ට ස්තුතිවන්ත වෙනවා මේ අවස්ථාවේ EXMO 23ත් එක්ක එක්කාසු වීම අත්වල බැඳ ගැනීම. උන් ඒ අත්වල බැඳ ගැනීම නිසාමයි අපි අද වෙන විට මේ විදිහේ සාර්ථක ඉංජිනේරු ප්‍රදර්ශනයක් ඔබට ගෙනෙන්නේ මේ ආකාරයෙන්. ඉතින් නැවතත් අපි ස්තුතිවන්ත වෙනවා ඒ ආයතන සියල්ලටම අපිත් එක්ක සම්බන්ධ වෙමින් EXMO 23 අලංකාර කරන්නට උන් ලබා දුන්න සහයෝගයට. හරි අපි දැන් ගවින් මේ තාතුරට අපි කතා කරා විවිධ දෙපාර්තමේන්තු ලංකාවේ ඉංජිනේරු ශාස්ත්‍රයේ වගේම අපි විද්‍යාර්ථීන් බිහි කරනවා ලංකාවේ වෙනසක් කරපු විද්‍යාර්ථීන් බිහි කරපු දෙපාර්තමේන්තු රැසක් ගැන අපි කතා කරා. තවත් විශේෂ දෙපාර්තමේන්තුවක් ගැන කතා කරන්න තමයි අපි සූදානම් වෙලා ඉන්නේ. මේ දෙපාර්තමේන්තුව අපි අද ලංකාවේ තිබෙන සැපයුම් දහමේ තියෙන වැදගත් ක්‍රියාවලියක් ඔවුන් සිදු කරනවා. ඉතින් ඔවුන් නැතුව අපි කියන ලොජිස්ටික් චේන් එක ලොජිස්ටික් මුළු පද්ධතියම රන් කරන පද්ධතියම ක්‍රියාවලියට ලක් කරන දෙපාර්තමේන්තුවේ විද්‍යාර්ථීන් බිහි කරන්නේ මේ දෙපාර්තමේන්තුව. ඉතින් අපි සූදානම් වෙන්නේ ඊළඟට ප්‍රවාහන කළමනාකර හා සැපයුම් ඉංජිනේරු දෙපාර්තමේන්තුවේ එක්ක එකතු වෙන ඔවුන්ගේ ඒ වීඩියෝ පාඨය නරඹන්න. ඉතින් මේ දෙපාර්තමේන්තුවත් අද වෙන විට ලංකාවේ මොරටු විශ්වවිද්‍යාලයේ තියෙන ඉංජිනේරු විද්‍යාපීඨයේ තියෙන විශේෂ දෙපාර්තමේන්තුවක් බොහෝ දෙනාගේ කතා බහට ලක් වෙන දෙපාර්තමේන්තුවක්. අපි සූදානම් ඔවුන්ගේ ඒ ප්‍රචාරක වීඩියෝ පාඨය නරඹන්න. ගවේ? Yes, Shehan. Actually, transport management and logistics engineering, it deals with these things like supply chains, it deals with these things regarding the transport of goods and services all around the world. And it's something that's been in the news even recently. We've been having supply chain issues, and apparently that's what's been causing
all this inflation that's been going about. So in fact, I believe that the undergraduates from the transport management and logistics engineering department might have something to offer to us regarding these solutions that have been plaguing us as of late, and whatever innovations or exhibits that they have might help you understand what these problems regarding the supply chain are and how they are relevant to your life. So I think we should probably go and join them and see what exactly the Transport Management and Logistics Engineering Department of the Faculty of Engineering has to offer for us today at EXMO 2023. මොරටුව විශ්වවිද්‍යාලය මගින් සංවිධානය කරනු ලබන EXMO 2023 ප්‍රදර්ශනය සඳහා ප්‍රවාහන කළමනාකරණ හා කාර්යෝපාය ඉංජිනේරු දෙපාර්තමේන්තුව වශයෙන් අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා ගුවන් ගමනාගමනය, නාවික ගමනාගමනය, පොදු ප්‍රවාහනය සහ සැපයුම් දාම කළමනාකරණය යන අංශය යටතේ නිර්මිත ප්‍රදර්ශනාංග ඉදිරිපත් කිරීම. මෙහිදී ඔබට වරායක ගුවන් තොටුපළක බහුවිධ ප්‍රවාහන මධ්‍යස්ථානයක ඒ වගේම අති නවීන ලෙස නිර්මාණය කරපු නගරයක ආකෘතිය දැක ගැනීමට අවස්ථාවක් උදා වෙනවා. ඒ වගේම විශේෂයෙන්ම පාසල් ශිෂ්‍ය ප්‍රජාව ඉලක්ක කරගෙනම අපි විශේෂයෙන්ම නිර්මාණය කරලා තියෙනවා ගේමින් සෝන් එකක් ඔවුන්ගේ දැනුම සහ විනෝදාස්වාදය නංවාලීමට මේ සියලු දේම දැක බලා ගැනීමට EXMO 2023 ප්‍රදර්ශනය සඳහා පැමිණෙන ඔබට මේ දෙපාර්තමේන්තු පරිශ්‍රයටත් පැමිණෙන ලෙස ඉතාමත් සාදරයෙන් ආරාධනා කර සිටිනවා. හරි ඔබ නැරඹුවේ සැපයුම් ඉංජිනේරු ප්‍රවාහන කළමනාකරණ දෙපාර්තමේන්තුවේ වීඩියෝ පටය. ඉතින් අර කලින් සඳහන් කරා වගේ ගමෙන් සඳහන් කළා වගේම අපි මේ අවස්ථාවේ ලංකාවේ ආර්ථික ප්‍රශ්න තියෙද්දී සැපයුම් දාමේ ප්‍රශ්න තියෙද්දී අපිට අවශ්‍ය වුණා නවෝත්පාදනයේ ඉදිරියට ගෙනෙන විද්‍යාර්ථීන්. ඉතින් ඒ දෙපාර්තමේන්තුවේ තමයි දැනට ලංකාවේ ප්‍රමුඛ පෙළේ Transport Logistics Management මේ අංශයේ ඉදිරියෙන් සිටින්නේ. ඉතින් අපි ආඩම්බර වෙනවා මොරටු විශ්වවිද්‍යාලයේ විද්‍යාර්ථීන් වශයෙන් එවැනි විද්‍යා දෙපාර්තමේන්තුවත් අපිත් සමග සතු වීම. Yes, Shehan, we think that the field of transport management and logistics engineering, it's not something that's talked about so often. It's not something that we hear about in the news. It's not something that's taught to us as a field of science and, scientific development. So the ability to introduce this field to the general public and to tell them about the principles of transport management and logistics engineering and to actually show us some exhibits is a great opportunity that not only the undergraduates of the University of Moratuwa but also the entire field of logistics has in terms of getting their word out there to the public and educating the public on their importance in this world and in supply chains. So what do we have next, Paul, in our lineup? ඒ වගේ මතක කරගන්න ගවින් අපි ඊළඟට යනකට පෙර ආතුව මේ අද දවසේ වැදගත් වෙන එක හේතුවක් තමයි අපි ඔබ කිව්වා වගේම අපි ඉදිරි අනාගතයේ මොරටු විශ්වවිද්‍යාලයට සම්බන්ධ වෙන්න ඉන්න විද්‍යාර්ථීන් විතරක් නෙමෙයි අපි මේ ප්‍රදර්ශනයේ විවෘත කර තිබෙනවා ලංකාවේ නම් දෙසින් පැමිණෙන ආදරණීය ජනතාවට යාපාපවරුනේ සිටන් දේන්දුර තුඩුව දක්වා ඔබ සියලු දෙනාටම මේ ප්‍රදර්ශනය විවෘත වෙලා තිනවා අපි දන්නවා ප්‍රවාහනයේ අද කාලේ පහසුකම් තියෙන්න පුළුවන් අපහසුකම් තියෙන්න පුළුවන් අපි ආරාධනා කරනවා මේ මොකද අපි සූදානම් වෙලා තියෙන මේ ආකාරයෙන් නිදහස් අධ්‍යාපනයෙන් අපි ලබාගතද ඒ පන්නරය තුලින් ලංකාවේ අනාගතය හදන්න තමයි අපි මේ විදිහේ ප්‍රදර්ශනයක් ලංකාවේ අනාගතයට අපි මොනවද කරන්න පුළුවන් කියන ප්‍රදර්ශනයක් විදිහට ඔබට EXMO 23න් එළි දක්වන්නේ අපි ආරාධනා කරනවා ඔබ කොහේ දිවෙන්නේ කොහෙතන හිටියත් අපිත් එක්ක සම්බන්ධ වෙන ඔබේ දරුවාට ඔබේ ආදරණීය දරුවාට හොඳ අනාගත බලාපොරොත්තුවක් ලබා දෙන්න අපි හැමදාම අහන්නේ ලංකාවේ ඉඳලා වැඩක් නෑ ලංකාවෙන් පිටට යන්න ඕනේ ලංකාවේ මොනවද කරන්න පුළුවන් කියලා. හැබැයි අපි තාමත් EXMO 23න් පෙන්වන්න සූදානම් වෙලා ඉන්නවා ලංකාවේ අපිට කරන්න පුළුවන් මොනවද ලංකාවේ අපිට තියෙනවා තාමත් හයිය ඉදිරියට යන්න ලෝක ඉදිරියට යන්න අපි අපේ තාක්ෂණික විද්‍යා ඉංජිනේරු දැනුම මගින් අපි ලංකාව ඉදිරියට ගෙනියනවා කියන ඒ මතක් කිරීමත් කරන්න ඕනේ. ඉතින් අපි සූදානම් වෙන්නේ ඊළඟට තවත් වැදගත් දෙපාර්තමේන්තුවකට යමු වෙන අපි මේ දවස්වල ලොකු ප්‍රශ්නයක් අපිට දෙන විදුලි බල ශක්තිය අර්බුදය. ඉතින් අපි සූදානම් වෙනවා අපි ඒ සම්බන්ධයෙන් ඔබ වෙනුවෙන් පිළිතුරු ලබා දෙමින් බල ශක්තිය අර්බුදයට පිළිතුරු ලබා දෙන අපේ ආදරණීය දෙපාර්තමේන්තුව විදුලි ඉංජිනේරු දෙපාර්තමේන්තුවේ ඒ ප්‍රචාරක පටේට යමු වෙන අය සූදානම් ගවි.
Yes, Shehan, I believe that's a great point that you touched on regarding EXMO 2023 about how it is built for the future and how it intends not only to teach people about the current state of engineering and technology and how it will develop in the next few years, but also to inspire the youngsters to enter this field and bring their novel perspectives and bring their innovations into all the fields that we are talking about. And so another field that actually we require a lot of innovation as a country at this moment is the field of electrical engineering. Given the recent problems, I'm sure all of you can remember the struggles that we had with our electricity. Probably the electrical engineering department is the department that is ideally poised to give us some kind of solutions to the power grid problems that we have. So let's go and look at what new innovations the undergraduates and postgraduates of the electrical engineering department have for us and what they are going to present at EXMO 2023. Welcome to the captivating world of electrical engineering at the prestigious University of Moratuwa. Join us on a dynamic adventure on electrical engineering at the EXMO 2023. Explore the power network of Sri Lanka under power generation, transmission and distribution. Ignite your curiosity about the operation of a hydropower plant. Plug into a future powered by renewable energy. Discover the reality behind a full power outage and how the power brings back. හරි ඔබ නැරඹුවේ විදුලි ඉංජිනේරු දෙපාර්තමේන්තුවේ ප්‍රචාරක පටය. ඉතින් ආරාධනා කරන අර සඳහන් කළ ආකාරයට කොහොමද විදුලි ඉංජිනේරු තාක්ෂණ වේදේ ඉංජිනේරු වේදේ කොහොමද ලංකාවේ ඉදිරි අනාගතයේ බලශක්ති අර්බුදයට කොහොමද අපි මුහුණ දෙන්නේ ඒවට මොනවද අපි ගෙනා දෙන විසඳුම් කියන එක බලන්න ආරාධනා කරන ඔබට අපිත් එක්ක එකතු වෙන්න කියලා. ඉතින් මේ ප්‍රදර්ශනයේ පුරාවටම අපි ඔබට ගෙනෙන්නේ අපේ මේ විශ්වවිද්‍යාලයේ විශ්වවිද්‍යාල ශිෂ්‍යයන් ඒ වගේම පශ්චාත් උපාධිධාරීන් උපාධි විදාහාරණ ශිෂ්‍යයන් ඔවුන් කරගෙන යන ඔවුන්ගේ පරීක්ෂණ මට්ටමේ තිබෙන ඒ රිසර්ච් එහෙම නැත්නම් ඒ පරීක්ෂණයන් අපි සූදානම් වෙ සිටින ඔබත් එක්ක බෙදා ගන්න. මොකද මේක අපි සිසු දරුවන්ට වගේම අපි බලාපොරොත්තු වෙන කර්මාන්තයේ දැනට නියලයා ඉන්න ආදරණීය ප්‍රවීණයන් අපිත් එක්ක සම්බන්ධ වෙයි කියලා. මොකද මේ කතාවේ අපි අපේ මේ රටක් වදිහින් ඉදිරියට යන්න නම් අනිවාර්යයෙන්ම මේ ශිෂ්‍ය ප්‍රජාව වගේම අපිට අවශ්‍ය වෙනවා ඉන්ඩස්ට්‍රි එක්ස්පර්ට්ස්ලා ප්‍රොෆෙෂනල්ස්ලා අපිත් එක්ක එකතු වෙන්න. ඒ එකතු වීමත් සමග තමයි අපි අනිවාර්යයෙන්ම අපිට මේ ලංකාව තව තැනකින් ඉදිරියට එහාට ගෙනියන්නට හැකියාව ලැබෙන්නේ. ඉතින් අපි ආරාධනා කරනවා අපිත් එක්ක සම්බන්ධ වෙලා ඉන්නවා දැනට මේ ආයතන කිහිපයක්ම ඊට ආයතනට අමතරව ඔබ ඉංජිනේරු ශාස්ත්‍රයේ ඉංජිනේරු විද්‍යා ශාස්ත්‍රයට යම් වෙනසක් කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන ඉන්න ව්‍යවසායකෙක් වෙන්න පුළුවන් ව්‍යාපාරිකයෙක් වෙන්න පුළුවන්. ඔබට හොඳ අවස්ථාවක් තිබෙනවා. මොකද මේ ශිෂ්‍ය ප්‍රජාවට ඔබට ලබා දෙන්න පුළුවන් අදහස් ඒ වගේම ඔවුන් හදාරන අංශයන් කියන ප්‍රවීණතාවය ඔබ සමග බෙදා හරින්නට පුළුවන්. ඔබ තමයි මේ ශාස්ත්‍රයේ ප්‍රවීණ. නමුත් මේ අලුත් පරම්පරාව මොනවද ඉදිරියට දකින්නේ කොහොමද ඔවුන් මේ තාක්ෂණය වෙනස් වෙන විදිහ ගැන ඔවුන් ඔබත් එක්ක බෙදා ගන්න සූදානම් වෙනවා. ඉතින් ආරාධනා කරනවා ඔබ සියලු දෙනාටම අපිත් එක්ක සම්බන්ධ වෙන්න කියලා. ඉතින් ඒ මගින් තමයි අපිට පුළුවන් වෙන්නේ රටක් වශයෙන් අනිවාර්යෙන් ඉදිරියට යන්න EXMO 23ක් සමගින්. එහෙම නේද ගවේ? Yes, Shehan, we just saw the video from the Department of Electrical Engineering where they talked to us about the role that electrical engineers play in the industry and actually how the electrical industry also impacts our day-to-day lives. We actually have a lot of undergraduates from a various amount of departments showing us not only what they can do at a small level, but also what the industry itself can do and how their innovations can help these industries that shape our lives and these industries that impact the quality of life that we have.
I think you mentioned a really great point regarding entrepreneurs and people who have their own businesses. Not only can they interact with these undergraduates in the capacity of the undergraduates helping their businesses, but they themselves can get a better idea of the industrial landscape that they intend to operate in. Because understand that these undergraduates and these postgraduates, they are not people who've been restricted to the university all this time. They've also gone out on these industrial field visits. They've also received their industrial training. So they do know how the industry operates. They do know the needs of the industry, and they do know what the world needs at the moment. So Shehan, what will we be moving on to next? අපි සූදානම් තවත් ප්‍රචාරක පටන් වලට එමු වනේ. ඊට කලින් ගවින් අර මතක් කළා වගේම අපි හැමදාම කියන දෙයක් තමයි ලංකාව දියුණු වෙන ලෝකයේ රටක් කියලා. අපි හැමදාම අවුරුදු ගණනාවක් පුරාවටම සිංගප්පූරුව මැලේසියාව ඉදිරියට යද්දී අපි කිව්වා අපි දියුණු වෙන රටක් දශක ගණනාවක් පුරාවට. හැබැයි අපිට අර කිව්ව ශේෂ්ත්‍රයන්ගේ ප්‍රවීණයන්ගේ සහයෝගය ලැබෙනවා නම් මේ වගේ විද්‍යා ප්‍රජාව මේ ශිෂ්‍ය ප්‍රජාව සමග එක්කාසු ගමනක් යනවා නම් අපිට එතනින් එහාට ගිහිලා නැහැ. දැන් අපි දියුණු වෙලා ඉවරයි. අපි දියුණු වෙච්ච රටක් කියලා කියන්න පුළුවන්. බොහොම ආඩම්බරෙන් කියන්න පුළුවන් හැකියාවල තියෙනවා. ඉතින් EXMO 2023 ඒට හොඳම උදාහරණයක් වෙනවා. ඔබ පැමිණෙන් බලන්න මේ ප්‍රදර්ශන කුටීන් වලට යන්න ඔබ සාකච්ඡා කරන්න සංවාදයේ නිරත වෙන්න ප්‍රශ්න කරන්න. මොකද මේ ශිෂ්‍යයින් මේ මාස ගණනාවක් පුරාවට මේ ප්‍රයත්නයේ දරුවේ ඔබත් එක්ක එකාසු වෙන්න ඔබත් එක්ක එකතු වෙලා ගමනක් යන්න ඕන නිසායි. ඒ නිසාමයි අපි ඔබට පුණා කියන්නේ අපිත් එක්ක අද සම්බන්ධ වෙන්නේ කියලා. හරි අපි තවත් වෙළඳ ප්‍රචාරණ අංශයකට යමු. අපි අපිත් එක්ක සම්බන්ධ වෙච්ච ආයතනවල ප්‍රචාරක දැන්වීම් පටයන් වලටයි මේ අවස්ථාව තියෙන්නේ. Seven steps to the couch. 0 steps to the bank. With video call identity confirmation, now you can open a Flash account from just about anywhere. With Flash, you're one step ahead. Job titles. They're not a big deal these days. Not to us, anyway. Because we know that you're much more than just a few words. You've got spark, ambition, drive, passion. You want to feel proud of what you do and make others proud of you too. You want to make a difference in the world and have real impact. Whether you're a human spark igniter,
or a green planet saver, or developing your career as a disruptive digital leader. You know what you care about, and you put it first. Because what matters most is what you do. We put labels on our products, not our people. So bring change, make an impact, and be inspired to be your best self. To us, you are more than your job title. Seven steps to the couch. 0 steps to the bank. With video call identity confirmation, now you can open a Flash account from just about anywhere. With Flash, you're one step ahead. EXMO 23 සජීව විකාශය සමගයි ඔබ එක්කාසු වෙන්නේ. ඉතින් අපි මේ තාක් දුරට අපි කතා කරා විවිධ දෙපාර්තමේන්තු විවිධ ඉංජිනේරු විද්‍යා දෙපාර්තමේන්තු කොහොමද EXMO 23ට දායකත්වය ලබා දෙන්නේ, කොහොමද ඔවුන් රටේ සංවර්ධනයට අනාගතයට දායකත්වය ලබා දෙන්නේ කොහොමද කියන එක අපි මේ වැඩසටහන පුරාවටම සාකච්ඡා කරා. ඉතින් අපි ලංකාවේ ආර්ථිකය ගැන කතා කරොත් ලංකාවේ ආර්ථිකයේ විදේශීය විනිමය ලංකාවට ගේන ප්‍රධාන මාර්ගයන් තුනෙන් එකක් තමයි පේශකර්ම කර්මාන්තය කියන්නේ. කර්මාන්තයේ අද වෙන විට අපි කියනවා ගාමන්ට් එක දිව්වේ නැත්තම් ලංකාවේ ඉකොනොමික වහිනවා කියලා. ඒ තරමටම පේශකර්ම කර්මාන්තයේ මේ වෙන විට ලංකාවේ ජීවනාලය හා බදු වෙලා තිබෙනවා. ඉතින් මේ කර්මාන්තයට විද්‍යාර්ථීන් විශේෂයෙන්ම ඉංජිනේරු විෂය ප්‍රවීණයින් බිහි කරන ලංකාවේ ප්‍රමුඛ පෙළේ ආයතනය තමයි මොරටු විශ්වවිද්‍යාලයේ පේශකර්ම හා ඇඟලුම් ඉංජිනේරු විද්‍යා පිටය විද්‍යා දෙපාර්තමේන්තුව. ඉතින් අපි දැන් සූදානම් වෙනවා පේශකර්ම හා
ඇඟලුම් ඉංජිනේරු විද්‍යා දෙපාර්තමේන්තුවේ ප්‍රධානීන් සමග සාකච්ඡා මට්ටමක් පොඩි සංවාදයක නිරත වෙන්න කොහොමද මේ දෙපාර්තමේන්තුව අර මං කිව්වා වගේ ලංකාවේ ආර්ථිකයේ බලස්ථානයක් වන්නේ කොහොමද කියන එක ප්‍රමුඛ පෙළේ ස්ථානයක් බවට පත් වෙන්නේ කොහොමද කියලා අපි කතා බහට ලක්වමු. ඉතින් මම ආරාධනා කර සිටියා අද දවසේ අපිට සම්බන්ධ වෙන්නට මොරටු විශ්වවිද්‍යාලයේ පේශකර්ම හා ඇඟලුම් ඉංජිනේරු විද්‍යා දෙපාර්තමේන්තුවේ අංශ ප්‍රධානී ඉංජිනියර් එස්.එන්. නයිල්ස් මහත්මයා ඔබතුමා විතාම සාදරයෙන් හා ගෞරවණීයව පිළිගනු ලබනවා. ඒ වගේම එම දෙපාර්තමේන්තු සම්බන්ධීකාරක ආචාර්ය රංගා බේසූරිය මහත්මයා අපිත් එක්ක සම්බන්ධ වෙනවා. ඔබතුමාත් ඊටම සාදරයෙන් ආදරෙන් ගෞරවණීයව පිළිගනු ලබනවා. ඒ වගේම එම දෙපාර්තමේන්තුවේ සම්බන්ධීකාරක ෆිලිප් ෆර්නැන්ඩෝ මහත්මයාත් ඊටම ආදරෙන් ගෞරවණීයව අපි සාකච්ඡාව සඳහා සංවාදයේ සඳහා පිළිගනු ලබනවා. ඉතින් අද වෙන විට මේ කර්මාන්තයේ මේ ඉන්ඩස්ට්‍රි එක ඇතුලේ ටෙක්ස්ටයිල් ඇන්ඩ් අපරල් ඉංජිනේරින් දෙපාර්තමේන්තුව නැත්නම් පේශකර්ම හා ඇඟලුම් දෙපාර්තමේන්තුවේ තියෙන ප්‍රමුඛ පෙළේ ස්ථානය. අපි කතා කරමු කොහොමද මේ දෙපාර්තමේන්තුව ප්‍රමුඛ පෙළේ ආයතනයක් බවට පත් වුණේ. අපි පොඩි ඉතිහාසය ගැන මතක් කිරීමක් කරමු. මම මුලින්ම ආරාධනා කර සිටිනවා ඉංජිනේරු එස්.එන්. නයිල්ස් මහත්මයාට. අපි පොඩක් ඉතිහාසය ගැන කතා කරමු අපේ ප්‍රේක්ෂකයන්ට. හොඳයි. දැන් ඉතිහාසය ගැන අපි කල්පනා කරලා බලනකොට 1970 ගණන් වල අපේ ලංකාවේ පේශකර්ම ක්ෂේත්‍රයේ වැඩි දියුණුවක් දකින්නට පුළුවන් වුණා. එතකොට අපේ විශ්වවිද්‍යාලයේ යාන්ත්‍රික ඉංජිනේරු අංශයේ යටතේ පේශකර්ම උපාංශයක් නැත්නම් මේ සබ් ඩිපාර්ට්මන්ට් එකක් පීඨවන්නට විශ්වවිද්‍යාලයේ ප්‍රයත්නයක් පටන් ගත්තා. ඒකට ආචාර්ය ලක්දාස් ප්‍රනාන්දු මහතාව ආරාධනා කරා නැවත ලංකාවට පැමිණ මේ සබ් ඩිපාර්ට්මන්ට් එක පටන් ගන්න කියලා. එතකොට ඒ පේශකර්ම උපාංශය පටන් ගත්තට පස්සුව මේ උපාංශයේ මේ NDT පාඨමාලාව කරගෙන ගියා. ඒ වගේම වෙන ක්ෂේත්‍රවල උපාධි අරගෙන මේ දැන් වැඩියෙන් දියුණු වෙයිගෙන එන මේ පේශකර්ම ඒ වගේම ඇඟලුම් ක්ෂේත්‍රයට ඇතුල් වෙන්න කැමති උපාධිධාරීන්ට කන්වර්ෂන් කෝස් එකක් වශයෙන් මේ පශ්චාත් ඩිප්ලෝමා එකක් පෝස්ට් ග්‍රැජුවේට් ඩිප්ලෝමා කෝස් එකක් පටන් ගන්නට මේ එක සලස්ම කරා. ඉන්පසුව 1980 ගණන් වල ලංකාවේ ඇඟලුම් ක්ෂේත්‍රයත් නැගීගෙන යනකොට මේ ඇත්තටම මේකේ වැදගත්කම දැනගෙන වෙනම විද්‍යාංශයක් පිටවන්නට දැන් කාලය හරි කියලා ලක්දාස් ප්‍රනාන්දු මහාචාර්යතුමා තීරණය කරගෙන විශ්වවිද්‍යාලයත් ඒකට අනුමැතිය දීලා පේශකර්ම හා ඇඟලුම් තාක්ෂණ විද්‍යාංශය පටන් ගත්තා. ඒක හැබැයි ඒ පාඨමාලාවට දුන්න නම තමයි පේශකර්ම හා ඇඟලුම් තාක්ෂණ විද්‍යාවේ BSc ඉංජිනේරු පාඨමාලාව කියලා. හැබැයි කාලයෙන් කාලේ මේ ක්ෂේත්‍රය වෙනස් වෙන්න පටන් ගත්තා. ක්ෂේත්‍රය දියුණු වුණා. ක්ෂේත්‍රයේ අවශ්‍යතාවය පරිවර්තනය වුණා. ඒ පරිවර්තනය ටික කරන කොටගෙන තමයි කාලෙකින් පස්සේ මේකේ ඉංජිනේරු වැඩපිළිවෙල තවත් වර්ධනය කරන්නට අවශ්‍යතාවය අපි දැක්කා. පේශකර්ම ක්ෂේත්‍රය ගත්තොත් ඊට වැඩිය ඇඟලුම් ක්ෂේත්‍රය ගත්තොත් ඒකේ අවශ්‍ය වෙන ඉංජිනේරු අපිට කියන්න පුළුවන් ඉන්පුට් එක ගොඩක් අවශ්‍ය වුණා. එතකොට අපේ විද්‍යාංශයේ අපි උත්සාහ කරා ඒ අවශ්‍යතාවය සපුරන්න. එම නිසා දැන් කාලයෙන් කාලය ගියාට පස්සේ
මේක පේශකර්ම හා ඇඟලුම් ඉංජිනේරු පාඨමාලාව හැටියට පරිවර්තනය වුණා. ඒ වගේම මේ විද්‍යාංශය පේශකර්ම හා ඇඟලුම් ඉංජිනේරු අංශය හැටියට පරිවර්තනය වුණා. ඔබට දැනෙන්නේ නැති අපි සාමාන්‍යයෙන් ගොඩ විශ්වවිද්‍යාල මේ රාජ්‍ය විශ්වවිද්‍යාල පද්ධතියේ සමහර දක්න දෙයක් තමයි එකම විද්‍යා පීඨයක් විදිහට ඒක පවත්වාගෙන යනවා. නමුත් අපේ ඉංජිනේරින් ෆැකල්ටි එකේ නැත්නම් ඉංජිනේරු විද්‍යා දෙපාර්තමේන්තුව තුල අර ගමන් මගක් තිබුණා. මේ පේශකර්ම ඇඟලුම් තාක්ෂණීය විදිහට පටන් ගෙන මුලින්ම උප දෙපාර්තමේන්තුවක් වශයෙන් ඊට පස්සේ තාක්ෂණීය පීඨයක් වශයෙන් දැන් ඉංජිනේරු වෙද්දී. මොකද ඉන්ඩස්ට්‍රි එක වෙනස් වෙනවා. මේ කර්මාන්තය වෙනස් වෙනවා. ඒ කර්මාන්තයත් එක්ක යන ගමනක් එක ගමනක් නිසා මේ ආකාරයෙන් මේ දෙපාර්තමේන්තුව විකාශනය වෙලා තියෙන. ඉතින් බෙහෙවින් ස්තුතියි ඔබතුමාට මේ අදහස් දැක්වීම. මම යොමුවන්නේ කැමති ආචාර්ය රංගා බේසූරිය මැතිතුමන් වෙත. අපි මේ කර්මාන්තය ලංකාවේ දැවන්ත ඒ වගේම ලංකාවේ වැදගත් ක්‍රිටිකල් ඉන්ඩස්ට්‍රි එකක්. මේ කර්මාන්තයේ අපි දකින අභියෝග මොනවද? ඒ අභියෝගන් වලට කොහොමද මොරටු විශ්වවිද්‍යාලයේ මේ ඩිපාර්ට්මන්ට් එකේ පේශකර්ම ඇඟලුම් ඉංජිනේරු දෙපාර්තමේන්තුවේ ඒ උපාධිධාරියෙක් කොහොමද අපි හදලා තියෙන්නේ මේ කර්මාන්තයේ දක්නට ලැබෙන අභියෝග වලට මුහුණ දෙන්නේ? අපි ගැන පොඩ්ඩක් කතා කරමු. ඔව් ඇත්තටම ඔබ කිව්වා වගේම වෙනස් වීම තමයි මේ අපි ඉන්න මේ අංශයේ විශේෂයෙන්ම මේ අපි ඉන්න කර්මාන්තාංශයේ තියෙන ලොකුම අභියෝගය කියන්නත් පුළුවන්. ඇත්තටම කිව්වොත් අපි 2000 අවුරුදු 2000 තිබුණ කර්මාන්තාංශය නෙමෙයි 2010 ගත. 2020 කට කොට එක තවත් වෙනස් වෙලා. අපි නිෂ්පාදනය කරන භාණ්ඩවල ගුණාත්මකභාවයේ එම අවශ්‍යතාවය. එහෙම නැත්නම් එම භාණ්ඩවල තියෙන විවිධත්වය. ඒක අපි වේගෙන් වෙනස් වෙනවා. ඒ වගේම තමයි අපි ඉංජිනේරු අංශය අපි අපේ හදන අපේ විද්‍යාර්ථී මේ වෙනස් වීමට අනුව ඉක්මනින් යාවත්කාලින වෙන්නත් ඕන. එතකොට ඒ යාවත්කාලින වෙන්න නම් අපේ විද්‍යාර්ථීන්ට බොහෝ පොඩි කාලයක් තමයි තියෙන්නේ. මොකද අපි කෙලින්ම අපේ විද්‍යාර්ථීන් අපි හදන්න ඕන අපේ කියන පාඨමාලාව අපි ඔබ දන්නවා වගේ අපි ශ්‍රී ලාංකිකයන් විදියට ශ්‍රී ලංකාවේ නිෂ්පාදන ආදායමේ විශාලම ප්‍රමාණයක් සපයන්නේ අපේ ශේෂ්ඨය. එතකොට එකම ආයතනයේ විදියට ඉංජිනේරුවන් එහෙම නැත්නම් ඉංජිනියර් සොලියුෂන්ස් කියලා අපි කියනවා. ඉංජිනියර් සොලියුෂන්ස් ලබා දෙන්නේ සහ ඒ අපි දෙන ඉංජිනේරු උත්තර එහෙම නැත්නම් ඉංජිනියර් සොලියුෂන්ස් අපි ගලපන්න ඕන අද ලෝකයේ අවශ්‍යතාවය. අනිවාර්යයෙන්. ඒකෝගේ ලෝකයේ අවශ්‍යතාවයක් අපිට කවුද කරන්න වෙලා තියෙන්නේ අපිට අවශ්‍යතාවයන් සපුරන්න වෙලා තියෙන්නේ ලෝකයේ ගියුණු රටවල් වල අවශ්‍යතාවය. ඒකට අපි ඒ අදාළ ප්‍රමිතීන්ට අනුව විශේෂයෙන් අපගේ අධ්‍යාපනය අප වැඩ කරන විදිය අප මිනිස්සුත් එක්ක කළමනාකරණය කරන විදිය අපි තාක්ෂණය හසු වෙන විදිය මේ හැම දෙයක්ම අපේ විද්‍යාර්ථීන් හොඳින් දැනුවත් වෙලා ඉන්නවා. ඉතින් අපගේ පාඨමාලාව සහ අපේ ඩිපාර්ට්මන්ට් විවිධ පාඨමාලා කිහිපයක් තියෙනවා. අංශකතුමායි ගැන කියයි ඊළඟ අවස්ථාවේදී අපේ පාඨමාලා සියල්ල සකසලා තියෙන්නේ මේ ඉක්මනින් වෙනස් වෙන තාක්ෂණ ලෝකයක් එක්ක අපේ විද්‍යාර්ථීන් ඉක්මනින් අනුගත කළා අපේ රටට අපේ ආර්ථිකයට වැඩිම දායකත්වයක් ලබා ගැනීම. මට කියන්න සන්තෝෂයි මේ දක්වා ඔබ බැලුවොත් අපගායන තත්ත්ව වාර්තාව ඔබ බැලුවොත් අපගායන කියන්නේ අපි කියන එක්ස්පෝර්ට් ෆිගර්ස් අපේ විද්‍යාර්ථීන් ඒ සඳහා දක්වා තිබෙන දායකත්වය ගැන දැක්කම යම් පළපොරොන්දුක් තියෙන ආචාර්යවරයෙක් විදිහට මට සෑහෙන සන්තෝෂ වෙන්න පුළුවන් මේ අවස්ථාවේ. අනිවාර්යයෙන්ම විශේෂ දෙයක් මතක් කළා මේ අපි අර වගේ වෙනස් වෙන ඉන්ඩස්ට්‍රි එකකට වෙනස් වෙන කර්මාන්තයකට දැන් අපි කතා කරොත් අපේ ලංකාවේ ඉතිහාසයේ ඉඳන්ම මේ ඇඟලුම් පේශකර්ම කර්මාන්තයේ කොයිතරම් විකාශනය වුණාද කිව්වා කුවේණියේ කපු කටන ඒ තැන ඉඳන් දැන් ස්මාර්ට් ටෙක්නොලොජි එක ටෙක්ස්ටයිල් එකට ඉන්ටග්‍රේට් කරන තැන එනකන් අපි විකාශනයක් තියෙනවා ඉතිහාසයේ. ඒ විකාශනයේදී
එකම ආයතනයේ වශයෙන් ලංකාවේ විද්‍යාර්ථීන් බිහි කරන එක ආයතනයක් වශයෙන් අපි කරපු දායකත්වය ඉතාම වැදගත් විශේෂයි ඔබතුමා මතක් කිරීම ගැන අපි ඒ වගේම ආඩම්බර වෙනවා මොරටු විශ්වවිද්‍යාර්ථීන් වගේ ඉතින් මේ වගේ විශ්වවිද්‍යාලයක මේ වගේ දෙපාර්තමේන්තුවක් තියෙන ගැන අනිවාර්යයෙන්ම අපිට සතුටුයි. මම යොමු වෙනවා ෆිලිප් ෆෙර්නැන්ඩෝ මහත්මයා වෙතට අපි කතා කරමු කොහොමද මේ අත්දැකීම අන්ඩර් ග්‍රැජුවේට් කෙනෙක්ගේ එහෙම නැත්නම් අපි විද්‍යාර්ථියෙකුගේ අත්දැකීම කොහොමද මේ ඩිපාර්ට්මන්ට් එක ඇතුලේ ඒ වගේම මොනවද ඔවුන් වැඩ කරන අනිත් ආයතන මොන වගේ වැඩ ආයතනත් එක්ක සම්බන්ධ වෙන්නේ කොහොමද ඔවුන් ඉන්ඩස්ට්‍රි ෆිට් අන්ඩර් ග්‍රැජුවේට් එහෙම නැත්නම් කර්මාන්තයට සුදුසු විද්‍යාර්ථීන් විදිහට ඉදිරියට එන්නේ කියන ගැන අපි කතා කරමු. ඔව් ඇත්තටම අපේ දෙපාර්තමේන්තුවේ ඉගෙන ගන්න ශිෂ්‍යයෙක් ගැන අපි කතා කරොත් මේක සිව් අවුරුදු පාඨමාලාව. ඉතින් ඒ අතරතුරේ අපේ ගත්තාම අපේ ලැබ් ෆැසිලිටිස් අපේ කියන්නේ විද්‍යාගාර පහසුකම් සහ කතිකාචාර්ය මඩුල්ල ඒගොල්ලත් එක්ක එකතු වෙලා ළමයින්ට පුළුවන් මේ විෂය දැනුම හොඳින් හදාරන්න. ඊට අමතරව අපේ තියෙන විද්‍යාගාර පහසුකම් ලංකාවේ කිව්වොත් එකම ආයතනයේ හැටියට අපිට නම් කරන්න පුළුවන් එක තැන සියලුම ටෙක්ස්ටයිල් මැනුෆැක්චරින් කියන්නේ අපි කියන්නේ පේශකර්ම නිෂ්පාදන දාමය ගත්තාම එක තැනක එක වහලක් යට ඔය ෆැසිලිටි එක තියෙන එකම තැන අපේ දෙපාර්තමේන්තුව. ඉතින් මේකෙන් ඉගෙන ගන්න ළමයෙක් අවුරුදු 4කට පස්සේ විද්‍යාවේදී උපාධියක් අරගෙන ඉන්ඩස්ට්‍රි එකට යනවා. ඉතින් ඉන්ඩස්ට්‍රි එකට ගියාම ඔබට අර ඔබේ ප්‍රශ්නෙට උත්තරේ ගෙවුවොත් දැන් පරණ ඉතිහාසය ගත්තාම මේ වෙනකොට අපේ දෙපාර්තමේන්තුවෙන් බැචස් 32ක්. ඒ කියන්නේ ශිෂ්‍ය කණ්ඩායම් 32ක් මේනට අපි අපේ දෙපාර්තමේන්තුවෙන් එළියට ගිහින් තියෙනවා. ඉතින් ඒගොල්ලෝ ලංකාවේ වගේම විදේශ රටවල් වලත් පේශකර්ම හා පර්යේෂණ අංශවලටත් දායකත්වය දක්වනවා ඒගොල්ලන්ගේ දැනුමෙන්. ඉතින් ලංකාවේ ඇතුලේ ගත්තාම ඇඟලුම් ක්ෂේත්‍රය, පේශකර්ම ක්ෂේත්‍රය ඊට අමතරව ඒගොල්ලෝ තවත් කොටසක් ඉන්නවා ඒගොල්ලන්ගේ කැමැත්තෙන් ඒගොල්ලෝ ඔන්ටර්ප්‍රනර්ෂිප් ඒ කියන්නේ ඒගොල්ලන්ගේ ස්වයං ව්‍යාපාර වලට යොමු වෙනවා. ඒ වගේම ඊට පස්සේ පශ්චාත් උපාධි කරලා පශ්චාත් උපාධි ලබාගෙන ඒගොල්ලෝ එතනින් එහාට දැනුම තව සොයාගෙන යනවා. ඉතින් අපි අපේ දෙපාර්තමේන්තුවෙන් අපි කරන්නේ ඔය මාර්ග විවර කර දීමක්. ඉතින් ඒගොල්ලන්ට පුළුවන් මේකෙන් අවුරුදු 4ක් ලබා ගන්න දැනුමින් මුවහත් වෙලා එතනින් එහාට අපේ තියෙන තාක්ෂණයේ ලෝකයේ තියෙන තාක්ෂණයත් එක්ක ඉදිරියට යමින් ඒගොල්ලන්ගේ වැඩ කටයුතු කරගෙන යන්න. ඉතින් රැකියාව නියුක්තිය ගත්තාම අපේ දෙපාර්තමේන්තුවේ 100% කියලා මට නම් කරන්න පුළුවන්. මොකද අපේ සාමාන්‍යයෙන් 98ක් විතර අපේ කොහොමද ජොබ්ස් අනිවාර්යෙන්ම ලැබෙනවා. ඊට අමතරව ඊටු 2% ඒගොල්ලෝ කැමැත්තෙන් තමයි ජොබ් වලට නොගිහින් ඉන්නේ. ඒ කියන්නේ සමහර බොහෝ දුරට කාන්තාව පාර්ශ්ව වෙන්න පුළුවන් ඒගොල්ලන්ගේ පර්සනල් තමුන්ගේ කැමැත්ත මත ඒගොල්ලෝ රැකියාවට නොගිහින් ඉන්නවා. එහෙම නැත්නම් 100%ක් රැකියාව අපේ දෙපාර්තමේන්තුවේ ශිෂ්‍යයන්ට ලබා ගැනීමේ හැකියාවක් තියෙනවා. ඔව් අනිවාර්යයෙන්ම වැදගත් දෙයක් රැකියාව යුක්තිය අපි කතා කරන්න ඕනේ employability දෙපාර්තමේන්තුවක් තිබූ පමණින් විශේෂ වෙන්නේ නැහැ. නමුත් 98ක් 100%ක රැකියාව යුක්තියක් නැත්නම් employability එකක් තියෙනවා කියන අනිවාර්යයෙන්ම විශේෂ කාරණයක්. ඉතින් මම ස්තුතියි මතක් කිරීමත් සමග මම නැවතත් යමු වෙන කැමති අංශ ප්‍රධානී මෙතුමන් වෙත නයිල්ස් නයිල්ස් ඉංජිනේර් තුමන් වෙත අපි මේ කතා කරොත් විෂය නිර්දේශය අපි මේක දැන් තාක්ෂණයක් නෙමෙයි මේක ඉංජිනේරු වේදයක්. කොහොමද මේ විෂය ශාස්ත්‍රය මේ විෂය පද්ධතිය විෂය නිර්දේශය කොහොමද කර්මාන්තයේ නැත්නම් ඉන්ඩස්ට්‍රි එක ඇතුලේ ප්ලේස් කරන්නේ කොහොමද අපි ඒක ඒ ඉන්ඩස්ට්‍රි එකත් එක්ක සංසන්දනය කරද්දී කොහොමද ඔවුන්ගේ සූදානම මේ විශේෂ ශාස්ත්‍රය ගැන කතා කරන්නේ? ඇත්තටම අපේ පාඨමාලාව බැලුවොත් අපි ගොඩාක් ඉන්ඩස්ට්‍රි එක්ක සම්බන්ධතා තියාගෙන ඉන්ඩස්ට්‍රි එකේ අවශ්‍යතා නිතරම විමසා ඒ විදියට අපේ කරිකියුලම් එක අපි වෙනස් වෙන්න උත්සාහ කරනවා. එතකොට දැනටත් අපි මේ JAF Joint Apparel Association Forum එක සාකච්ඡා කරනවා මේක කොයි ආකාරයේද ඉදිරියට ගෙනියන්නේ කියලා මේ ක්ෂේත්‍ර හා අපේ අංශය අතර කොලැබොරේෂන් එක කොයි විදියට කරගෙන යන්න පුළුවන්ද කියලා අපි කතා වෙනවා. ඒ වගේම
අපේ දැන් ඉන්ඩස්ට්‍රි එකේ කිව්වොත් මෙන්න මේ අඩුපාඩු තියෙනවා කියලා අපි වහාම උත්සාහ කරනවා මේ අඩුපාඩු සපරන්න. ඒ වගේම අපි පිටරට තියෙන විශ්වවිද්‍යාලයන් වල තියෙන පාඨමාලා බලලා ලංකාවේ තියෙන ක්ෂේත්‍රයේ තියෙන අවශ්‍යතාවයන් බලලා ඒ විදියට අපේ පාඨමාලාව හදන්න අපි උත්සාහ කරනවා. එතකොට අපේ පාඨමාලාව ගන්නකොට දැන් උදාහරණයක් වශයෙන් ඔබතුමා කිව්වා වගේම මේ කුවේණිගේ කාලයෙන් පටන් ගත්ත එකේ ඉඳන් දැන් ස්මාර්ට් ටෙක්ස්ටයිල්ස් කියන එකට ඇවිල්ලා නැනෝ ටෙක්නොලොජි ටෙක්නිකල් ටෙක්ස්ටයිල්ස් දැන් හැමෝම හිතන්නේ දැන් මේ පේශකර්ම ඇඟලුම් කර්මාන්ත කියන්නේ මේ ගාමන්ට් විතරයි කියලා. හැබැයි මේ ගාමන්ට් එක ඒක ගොඩක් වැදගත්. මේ ලංකාවේ ලොකුම අපනයන මේ ඉන්ඩස්ට්‍රි එක. නමුත් ඊටත් එහා ලෝකයක් තියෙනවා පේශකර්මය ගැන කතා කරනකොට. මේ ටෙක්නිකල් ටෙක්ස්ටයිල්ස් කියන එක අති විශාල මේ ඒරියා එකක්. ඒ ටෙක්නිකල් ටෙක්ස්ටයිල්ස් යටතේ මේ මෙඩිකල් ටෙක්ස්ටයිල්ස් කියලා තියෙනවා. ඒ වගේම ඔටෝමොබයිල් ටෙක්ස්ටයිල්ස් මේ කෘෂිකර්ම වලට අදාළ දේ ඒ වගේම ගොඩක් දේවල් තියෙනවා. ඒ වගේම අපේ පාඨමාලාව හදාරන අයට ඕන වෙනවා ටික ටික හරි දැන් මේ දවස් ටිකේ අපේ අවසාන වසර ළමයි ගේ අවසාන වසර ව්‍යාපෘති ෆයිනල් ඉයර් ප්‍රොජෙක්ට් ප්‍රසන්ටේෂන්ස් යනවා. ඒ ප්‍රොජෙක්ට්ස් ටික බලනකොට මේක නැනෝ ටෙක්නොලොජි වල ප්‍රොජෙක්ට්ස් තියෙනවා. මේ ඉමේජ් ප්‍රොසෙසිං පාවිච්චි කරලා ආටිෆිෂල් ඉන්ටෙලිජන්ස් පාවිච්චි කරලා නියුරල් නෙට්වර්ක්ස් පාවිච්චි කරලා එක අර ඉන්ඩස්ට්‍රි එකේ තියෙන මේ සොලියුෂන්ස් ඉන්ඩස්ට්‍රි තියෙන ප්‍රශ්න වලට සොලියුෂන්ස් ප්‍රශ්න වලට විසඳුම් හොයන්න ඒගොල්ලෝ කරපු ප්‍රොජෙක්ට්ස් ගොඩක් තියෙනවා. එම නිසා මේකේ මේ ගාමන්ට් විතරක් නෙමෙයි මේක රෙදි කපන රෙදි මානයක විතරක් නෙමෙයි මේ ඉංජිනේරු ක්ෂේත්‍රයේ ගත්තොත් හැම ක්ෂේත්‍රෙම ගෑවෙන ගොඩක් දේවල් අපේ පාඨමාලාවේ තියෙනවා. එම නිසා දැන් මේ ක්ෂේත්‍රයේ තියෙන අවශ්‍යතාවයන් බලලා අපි ඒක කොහොම හරි හදනවා. ඒ අවශ්‍යතාවයන් සපුරන්න අපි උත්සාහ කරනවා. ડોક્ટર රංග කිව්වා වගේ අපි අපේ පාඨමාලාව යාවත්කාලින කරලා මේ අවශ්‍යතාවය පරිදි අපි මාරු වෙන්න වෙනස් වෙන්න සූදානම් වෙලා තියෙනවා. ඒක ඉංග්‍රීසියේ කිව්වොත් we are ready to change with the times to meet the requirements. Indeed, it is very important to make that change. අර ඔයගෙම ඔබතුමා සඳහන් කරා මේ දැන් ගොඩ දෙනෙක් පේශකර්මයේ කිව්වහම හිතන්නේ මේ රෙද්දක් හදනවා කියන එක. නමුත් එතනින් එහාට ගිහිල්ලා මේ තාක්ෂණය කොයිතරම් දියුණුවද? නැනෝ තාක්ෂණය භාවිතා කරලා දවසේ ඔබ බලන්නේ ඔබ මේ පළවෙනි වතාවට නම් මේ තරම් දියුණුවද මේ පේශකර්ම ඇඟලුම් ඉංජිනේරු වෙද්දී මේ කොයිතරම් දියුණුවද කියනවනම් ඔබ පොඩ්ඩක් සර්ච් කරලා බලන්න ගොඩක් මේ කොහොමද තාක්ෂණය නැනෝ තාක්ෂණය සම්බන්ධ වෙන්නේ කොහොමද අපේ ගේ දහඩිය දාන එක පවා කන්ට්‍රෝල් කරන සිස්ටම් ඩෙවලොප් කරලා දෙන අද වෙනකොට මේ ටෙක්නොලොජි ඒ තරම් දියුණු වෙලා තියෙනවා. ඔබට උනාරය ඇඩ් කරන්න තියෙනවා. ඔව් ඇත්තටම දැන් මේ රෙද්දක් නිෂ්පාදනය කරන එක ගත්තත් ඒකේ ඉංජිනේරු පැත්තෙන් බලනකොට ගොඩක් දේවල් තියෙනවා. එතකොට අර රෙද්දක් වියනකොට හෝ ගොතනකොට ඒක වියන ක්‍රමය හැටියට ඒ රෙද්දේ ගුණාංග වෙනස් වෙන එක අර දාඩි අර මොයිස්චර් මැනේජ්මන්ට් වගේ ඒවා අපි වෙනස් කරන විදිය ඒ වගේ ගොඩක් ඒවා තියෙනවා. ඒක ඉංජිනේරුවෙක්ට හැර වෙන කෙනෙකුට කරන එක අමාරුයි. ඒ හින්දා මේ රෙදි නිෂ්පාදනය කරන එකේ පවා ගොඩක් මේ ඉංජිනේරින් දේවල් තියෙන කියලා තමයි මට මේ අමතරව කියන්න තියෙන්නේ.
අනිවාර්යෙන්. ඉතින් ඒ විශේෂත්වයේ ඔබ දැනන් හිටියේ නැත්නම් මේ කොහොමද මේ ශාස්ත්‍රයේ කොහොමද මේ ඉංජිනේරු ශාස්ත්‍රය අද වෙන විට සුවිශේෂීතාවක් ලබා ගත්තේ කියලා අපි හිතනවා ඔබට අදහසක් නැද්ද කියලා. මම කැමතියි නැවතත් මෙන්න ආචාර්ය රංගාභය සූර්ය මැතිතුමන් වෙත. අපි අද මේ ප්‍රදර්ශනයට පැමිණෙන කෙනෙකුට එහෙම නැත්නම් EXMO 23ට පැමිණෙන කෙනෙකුට ඩිපාර්ට්මන්ට් එකට ආවොත් ටෙක්ස්ටයිල් ඉංජිනේරින් අපරල් ඉංජිනේරින් ඩිපාර්ට්මන්ට් එකට ආවොත් මොනවද අපිට දක්නට ලැබෙන්නේ මොන වගේ දේවල් දාද EXMO 23ත් එක්ක සම්බන්ධයි මොනවද ඩිපාර්ට්මන්ට් එක දෙපාර්තමේන්තුව අපිට දක්නට ලැබෙන්නේ ගැන පොඩි මතක් කිරීමක් කරමු ප්‍රේක්ෂක ජනතාව වෙනුවෙන්. ඔව් මම කිව්වා වගේම ඉස්සෙල්ලා අපි අපේ පාඨමාලාවන් යාවත්කාලින කරන්න ඕන. ඒ යාවත්කාලින වීමක් සමගම අපේ දෙපාර්තමේන්තුව සතුව කියනවා ගොඩක් යාවත්කාලින වුණ තාක්ෂණයක්. අංශ ප්‍රධානතුමා කිව්වා වගේ එක පැත්තකින් අපි අපේ පාඨමාලාව සහ එහි කියන අන්තර්ගතයේ යාවත්කාලින වෙනවත් සමගම අපේ දෙපාර්තමේන්තුවේ ඉන්න එම පිවිස විශේෂයෙන්ම අධ්‍යයනකාර්ය මණ්ඩලය එකතු වෙලා ඒ දෙපාර්තමේන්තුවේ කියන පහසුකම් යාවත්කාලින කරන්නත් උත්සාහයක් ගන්න. මෙහිදී පහසුකම් කිව්වම අපේ කියනවා අපිටම අනන්‍ය වෙච්ච විද්‍යාගාර. ඒ විද්‍යාගාරයක් ඇතුලේ කොහොමද අපි අව කියන ලෝක මට්ටමේ භාණ්ඩ නිෂ්පාදනය සඳහා ඒ අවශ්‍ය තාක්ෂණයන් අපි අපේ විද්‍යාඥයින්ට උගන්වන්නේ. ඒ තාක්ෂණයන් කොහොමද ඒවා භාවිතා වෙන්නේ? ඒක අදාළ යන්ත්‍රානුසාරී යන්ත්‍ර වර්ග මොනවද? සහ අපි දැනට නිෂ්පාදනය කරන්නේ එම යන්ත්‍ර වලින් මොන වගේ භාණ්ඩයක් කියන එක පිළිබඳව සහ එම අපේ ගාව කියන එම සම්පත් වලින් අපි පුළුවන් තරම් උත්සාහ කරනවා EXMO ප්‍රදර්ශනයට පැමිණෙන අය සඳහා අපි රෙගි නිෂ්පාදනය කියන්නේ කුමක්ද? ඇඟලුම් නිෂ්පාදනය කියන්නේ කුමක්ද? ඔබතුමා කිව්වා වගේම ස්මාර්ට් ටෙක්ස්ටයිල්ස් කියන්නේ මොකක්ද? ඇඳුමක් කොහොමද අපිට අවශ්‍ය විදිහට තාක්ෂණික වශයෙන් වර්ණ ගන්නවා? අපිට අවශ්‍ය ඇඳුමක් කොහොමද අපිට අදාළ කට්පයන්ට ගේන් එම කට්ට පරීක්ෂණයන් කොහොමද සිදු වෙන්නේ කියන දේවල් පිළිබඳව අපේ කියන විද්‍යාගාර සම්පත් වලින් අපි දැනුවත් වීමක් කරනවා මූලික වශයෙන්ම මේ ප්‍රදර්ශනය බලන් ඉන්න. ඒක තමයි පළවෙනි කතාව. දෙවෙනි එක තමයි අපි මේක පෙන්නද්දී අපි සකසලා කියනවා ප්‍රධාන වශයෙන් ඉංජිනේරු අංශය තුළ අපි කියනවා songs කියලා. song 1 2 3 කියලා songs තුනක් තියෙනවා. මම එක පළවෙනි song එක කියන කිව්වොත් කෙඟි නිෂ්පාදනයේ සිට ඒක සමහර විට ඔබ ගන්න කපු නිෂ්පාදනය වෙන්න පුළුවන්. එහෙම නැත්නම් ඔබ ගන්න පොලිස්ටර් නිෂ්පාදනය. එකෙන් සිට ෆැබ්‍රික් එක. එහෙම නැත්නම් අපි අඳින ඇඳුමක්. ඒ කියන්නේ අදාළ ෆැබ්‍රික් එකක් දක්වා ඒ කියන process එක අපි කියලා දෙනවා. ඒ process එක නිකම් පෙන්නනවා නෙමෙයි. ඊට අදාළ ඇත්තටම ඉන්ඩස්ට්‍රි එකේ පාවිච්චි වෙන යන්ත්‍රම අපේ ගාව තියෙනවා. ඒවා මොඩල්ස් නෙමෙයි. ඒවා ඇත්තම යන්ත්‍ර. ඒ යන්ත්‍ර අපේ ගාව කියනවා. අපි ඇත්තම යන්ත්‍ර සාමාන්‍ය කෙනෙක්ට බලා ගන්න පුළුවන් මේ ඉන්ඩස්ට්‍රි එකක් ඇතුළට ගිහිල්ලාම තමයි. හැබැයි ඔබට මිහිහවොත් අපේ ඩිපාර්ට්මේන්තුවට ආවොත් අපිට ඒවා පෙන්වන්න පුළුවන් හැකියාව තියෙනවා. ඒ වගේම දෙවෙනි සෝන් එකක ගියොත් කොහොමද ෆැබ්‍රික් එක කලර් කරන්නේ? විශේෂ ෆිනිෂර්ස් කොහොමද ඇප්ලයි කරන්නේ? ඒවා කොහොමද ඒ ෆිනිෂර්ස් ඇප්ලයි කරලා අපිට අවශ්‍ය performance එක කියලා කියනවා. අපිට අවශ්‍ය ඒ අදාළ වැඩේ කරගන්න අවශ්‍ය ඒ performance එක ගන්නෙ කොහොමද? ඒවා අපි පෙන්වන්න වෙනම සෝන් එකක් තියෙනවා. තුන්වෙනි එක තමයි product development සහ apparel manufacturing කියන සෝන්. ඒකෙදි ඔබ සාමාන්‍යයෙන් ගන්න ඇඳුමක් නිෂ්පාදනයේ ඒ වගේම එම ඇඳුම කොහොමද මාස් ස්කේල් එකේ හදන්නේ? එහෙම නැත්නම් ඇක්ටකම ගාමන්ට් ෆැක්ටරියක් කොහොමද කියන්නේ? ඔබ ආවොත් ගාමන්ට් ෆැක්ටරි එකක අනුභවයක් වගේ විද්‍යාගාරයක් අපේ ගාව කියනවා. ඒ වගේම තමයි අපි හැමෝම ගන්නෝනේ නූල් වලින් අපි ඇඳුම් අහන්නේ. දැන් ඔබ අහලා කියන නූල් අලවනවා. ඒ කියන්නේ ඇඳුම් අලවනවා. බොන්ඩි, අල්පසොනික් බොන්ඩි. ඒ විතරක් නෙමෙයි අපි හිතන් ඉන්නේ සාමාන්‍යයෙන් අපි ඇඳුමක් මහනකොට පැකින් එකක් හදන්න ඕනේ. ඒ පැකින් එක අපිට ඇඳුම මහල වෙනකන් අපි දන්නේ නැහැ අපිට ඇඳුම ෆික් වෙයිද කියලා. හැබැයි දැන් අලුත් තාක්ෂණයන් කියනවා virtual reality වගේ තාක්ෂණයන් ඒ ඔස්සේ අපිට ඇඳුම මහන්න කලින්ම ඔබ ගියොත් අපේ ඩිපාර්ට්මේන්තුවක අපේ විද්‍යාඥයින් පෙන්නයි ඔබට
මොබයිල් ෆෝන් එකකින් ඔබේ ඇඟ ස්කෑන් කළා ඔබට අදාළ ඇඟුම කොහොමද සෙට් වෙන්නේ? ඒ කියන තාක්ෂණය අපිට පෙන්වන්න හැකියාව තියෙනවා. එන්න බලන්න මේ අංශ තුනේම විවිධ දේවල් ඔබට බලන්න පුළුවන්. එක පැත්තකින් වැඩිපිළිවෙල නිෂ්පාදනය, අනිත් පැත්තෙන් ඇඟලුම් නිෂ්පාදනය. තවත් පැත්තකින් අපිට ඕන විශේෂ ස්පෝර්ට් වෙයා වෙන්න පුළුවන්. මෙඩිකල් වෙයා වෙන්න පුළුවන්. අපිට අපේ දෙපාර්තමේන්තුව හා තිබුණ විවිධ සහයෝගිකාවයන් ඔස්සේ අපිට විවිධ කම්පැනිස් වලින් මැනුෆැක්චරර්ස්ලා අපිට විශේෂයෙන් ඒගොල්ලෝ හදපු ප්‍රොඩක්ට්ස් අපිට එවලා තියෙනවා. ඒ සමහර ප්‍රොඩක්ට් ඇත්තටම සුවිශේෂී. ඒවා ඔබට සමහරවිට මෙතන වෙන්න පුළුවන් එකම කැන බලා ගන්න පුළුවන් ලෝකෙම ගියක්. ඒ වගේ ඒවා බලන්න මම ආවර්ජන කරනවා EXMO 2023 අපේ පේශකර්ම හා ඇඟලුම් තාක්ෂණ ඉංජිනේරු අංශයට එන්න කියලා. ඒ ඇතරම විශේෂ දෙයක් මුළු සැපයුම් දාමයම නරඹන්න තියෙන එකම තැන කියලා කියන එක ඇතරම අපිට හැමදාම දකින්න ලැබෙන්නේ මේ කෙදි නිෂ්පාදනයේ ඉඳන් කොහොමද නිමි ඇඳුමක් දක්වා සහ එතනින් එහාට ගිහිලා විශේෂ තාක්ෂණේ භාවිතා කරලා මේ විශේෂ දෙයක් බවට පත් කරන ප්‍රොඩක්ට් එකක් එළියට දෙන්නේ කියන එක ඔබට බලන්න පුළුවන් එකම තැන වෙන්නේ අද EXMO 23. ඉතින් ආරාධනා කරනවා ඔබ EXMO 23ට පැමිණෙනවා නම් ටෙක්ස්ටයිල් ඩිපාර්ට්මන්ට් එක ටෙක්ස්ටයිල් ඇන්ඩ් අපරල් ඉංජිනේරින් ඩිපාර්ට්මන්ට් එක බලන්න යන්න. මේ මුළු සැපයුම් දාමයේම ක්‍රියාවලියම ඔබට ලබා ගන්න. ඔබ විතරක් නෙමෙයි අපිට ඉන්න පුළුවන් කර්මාන්තයේ ඉන්න ප්‍රවීණයින් කර්මාන්තයේ අපි මේ ඔක්කොම එක තැනක නැහැ සමහර විට තැන් වල තියෙන්නේ. ඒතර ඔබ එකක ප්‍රවීණියෙක් නම් ඔබට තවත් දෙයක් දැනගන්න පුළුවන් නම් හොඳම තැන තමයි අද EXMO 23 ටෙක්ස්ටයිල් ඇන්ඩ් අපරල් ඉංජිනේරින් ඩිපාර්ට්මන්ට් එක. අපි අවසාන වශයෙන් මම කැමති ෆිලිප් ෆෙර්නැන්ඩෝ මහත්මයාට යමු වන අපි කතා කරමු සාමාන්‍යයෙන් A level විභාගයෙන් A level විභාගයෙන් පස්සේ මේ පීටයට එන්න බලාගෙන මේ දෙපාර්තමේන්තුවට එන්න බලාගෙන ඉන්න නරඹන්නන් සිටින්න පුළුවන්. අපි කොහොමද මේ A level විභාගයෙන් මේ දෙපාර්තමේන්තුවට එන මේ ක්‍රියාවලිය ගැන පොඩ්ඩක් මතක් කරමු අවසාන වශයෙන් අපි ඉවර කරමු. අතවශ්‍යම හොඳ ප්‍රශ්නයක්. ඇත්තටම කිව්වොත් අපි විශ්වවිද්‍යාලයට එන්න කැමැත්ත තිබ්බට සමහර ගොඩක් අපේ රටේ ඉන්න ජනතාව පේශකර්ම හා ඇඟලුම් දෙපාර්තමේන්තුවක් විශ්වවිද්‍යාල තියනවා කියලා ඒ ශිෂ්‍ය ශිෂ්‍යාවන් දන්නේ නැහැ. ඉතින් මේක හොඳ අවස්ථාවක් ඒක ගැන දැනගන්නත් ඒ වගේම මේකට එන්න කැමති ළමයෙක් ඉන්නවා නම් අපි මේක ඇත්තටම ඉංජිනේරු පාඨමාලාව. ඉතින් අනිවාර්යයෙන්ම භෞතික විද්‍යා විෂය ධාරාවෙන් තමයි එයා උසස් පෙළ හදාරන්නට අවශ්‍ය වෙන්නේ. ඊට පස්සේ ඒකේ සෙට් ස්කෝර් එක ලකුණු මට්ටම මත ලැබෙන ස්කෝර් එකෙන් දිස්ත්‍රික් මට්ටමින් සාමාන්‍යයෙන් අපේ එක ඉන්ටේක් එක කණ්ඩායමක් ගත්තොත් සාමාන්‍ය දල වශයෙන් 100ක් විතර වෙන්නේ ලංකාවටම. එතකොට ඔය 100 තමයි ලංකාවටම එකවර නිදහස් වෙලා යන්නේ. ලංකාවට කිව්වොත් ලෝකෙටම නැත්තම් කිව්වොත් ලංකාවේ තියෙන එකම දෙපාර්තමේන්තුවත් මෙයයි. ඉතින් රැකියාවල ගත්තොත් ඒ වගේම ගැටලුවක් නෑ අර මම කලින් කී පරිදි. ඉතින් ඒ හින්දා ඒගොල්ලෝ කැමැත්තක් තියෙනවා නම් විශ්වවිද්‍යාලයට එන්න මොරටු විශ්වවිද්‍යාලයේ ඉංජිනේරු අංශයට පේශකර්ම හා ඇඟලුම් දෙපාර්තමේන්තුවට උසස් පෙළ අර විදියට භෞතික විද්‍යා අංශයෙන් ඊට පස්සේ තමුන්ගේ කැමැත්ත මත තමුන්ට පුළුවන් එක තෝරා ගන්න තියෙනවා. ඕක තමයි ප්‍රධාන විදිය. හරි ඉතින් අර කිව්වා වගේ ඔබට ඔබේ විභාගයෙන් පස්සේ මේ වගේ යාවත් කාලීන වෙන කර්මාන්තයක සම්බන්ධ වෙන්න නම් හොඳ දෙපාර්තමේන්තු තිබෙනවා. ඉතින් මේ ගැන ඔබට තවත් ඉදිරියට දැනගන්න ලැබෙවි. හරි අපි අවසන් කරන්න කලින් නැවතත් මම නයස් මහතුමාට අවස්ථාව ලබා දෙනවා. අපි අද අපිත් එක්ක සම්බන්ධ වෙන දෙමළ මාධ්‍යයෙන් සම්බන්ධ වෙන ප්‍රේක්ෂක ජනතාවට අපි පුංචි මතක් කිරීමක් කරමු මේ දෙපාර්තමේන්තුව ගැන පොඩි හැඳින්වා දීමක් කියලා ඔබතුමාට ආරාධනා කරසිමු. Thank you. உண்மையிலே நம்முடைய உடுதுணி மற்றும் ஆடை பொறியியல் பிரிவானது 1976ஆம் ஆண்டு எந்திரியல் பிரிவின் ஒரு உபபிரிவாக ஆரம்பித்து அதன் பின்னர் ஒரு தனிப்பிரிவாகி இப்பொழுது நம்முடைய ஏற்றுமதிக்குரிய கைத்தொழில்களை பார்க்கும் பொழுது அதில் மிகவும் பெரிய வருமானத்தை ஈட்டுகின்றதாகிய அந்த ஆடை உற்பத்தி செய்கின்ற அந்த பிரிவுக்கு சம்பந்தமான பொறியியல் ஒரே ஒரு பொறியியல் பிரிவு நம்முடைய
நாட்டு பல்கலைக்கழகம் இருக்கின்ற ஒரே பொறியியல் பிரிவாக இருக்கின்றது. ஆகவே இந்த பிரிவுக்கு கணித பிரிவில் இருந்து நீங்கள் உயர்தர பரீட்சை கணித பிரிவில் எழுதுகிறீர்கள் என்றால் அதில் இந்த நீங்கள் இந்த உடுதுணி அதாவது டெக்ஸ்டைல் இன்ஜினியரிங்ன்றதுக்கு நீங்கள் விண்ணப்பித்து வரலாம். ஆனால் இங்கு வரும் பொழுது இங்கு உடைகளை தைப்பது மட்டுமல்ல, இந்த துணிகளை உடுதுணிகளை தயாரிப்பது மட்டுமல்ல, அந்த துணிகளை தயாரிப்பதிலும் பொறியியல் சம்பந்தமான நிறைய காரியங்கள் இருக்கின்றன. ஆனால் அதற்கு மேலாக வெவ்வேறு காரியங்களை படிக்கலாம். ஏனென்றால் இன்று இந்த டெக்ஸ்டைல் என்ஜினியரிங் என்றது மிகவும் உயர்ந்த விதத்திலே வெவ்வேறு பிரிவுகளை வெவ்வேறு பொறியியல் துறைகளை சார்ந்ததொன்றாக இருக்கின்றது. ஆனபடியால் இங்கு புதிய புதிய காரியங்களாகிய நானோ டெக்னாலஜி, ஸ்மார்ட் டெக்ஸ்டைல்ஸ், டெக்னிக்கல் டெக்ஸ்டைல்ஸ், அது மாத்திரமல்ல பொறியியல், இந்த கணினி பொறியியல் சம்பந்தமான காரியங்கள், நுண்ணியல் பொறியியல் சம்பந்தமான காரியங்கள், எந்திரியல் பொறியியல் சம்பந்தமான அநேக காரியங்கள், பதார்த்தவியல் சம்பந்தமான அநேக காரியங்களை படிக்கக்கூடியவர்களாக இருப்பீர்கள். அது ஆனபடியால் இந்த பிரிவானது நாங்கள் எப்பொழுதும் நம்முடைய பாடத்திட்டத்தை வெளியே இருக்கின்ற அந்த உடுத்துணி துறை தேவைக்கு ஏற்ற மாதிரி நாங்கள் அதனை மாற்றி ஒரு புதிதான விதத்திலே எங்களுடைய பாடத்திட்டத்தை ஆக்கி அமைத்து உங்களுக்கு கொடுக்க தயாராக இருக்கின்றோம். இந்த எக்ஸ்மோ 2023ஆம் ஆண்டுக்குரிய எக்ஸ்மோ பொருட்காட்சியை நீங்கள் வந்து பார்த்தால் இந்த எல்லா காரியங்களையும் நீங்கள் காணலாம். நீங்கள் உங்களுக்கு இயலுமென்றால் வந்து பாருங்கள். இந்த பொறியியல் துறையை பற்றி அறிந்து கொள்ளுங்கள். நீங்கள் எதிர்காலத்திலே எந்த துறையை படிக்கப் போகின்றேன் என்றால் இதனை பற்றியும் සින්දිත පාරංගල්. මේ ස්තුතිය ඔබතුමන්ට ඒ වගේම මම මේ අවස්ථාව ලබා ගන්නවා අද මේ සාකච්ඡා වටේට අපිට එක්ක සම්බන්ධ වුණ පේශකර්ම හයංගලොම් ඉංජිනේරු දෙපාර්තමේන්තුවේ අංශ ප්‍රධාන ඉංජිනේර එස්.එන්. නයිල්ස් මහත්මයාණන් ඔබතුමන්ට ස්තුතිය. ඒ වගේම එම දෙපාර්තමේන්තුවේ දෙපාර්තමේන්තු සම්බන්ධීකාරක ආචාර්ය රංග අබේසූරිය මහත්මයාට ඒ වගේම එම දෙපාර්තමේන්තු සම්බන්ධීකාරක ෆිලිප් ෆර්නැන්ඩෝ මහත්මයාණන් ඔබතුමන්ට අපේ ස්තුතිවන්ත වෙනවා අද දවසේ පේශකර්ම හයංගලොම් දෙපාර්තමේන්තුවේ ඒ සංවාදයේ සමගින් අපිත් එක්ක එක්කාසු වුණාට. ඉතින් අද දවස පුරාවටම අපි ඔබට මේ විදිහට එක්ස්මෝ 2023 මේ දැවන්ත ප්‍රදර්ශනයේ ටෙක්ස්ටයිල් ඉන්ජිනියරින් ඩිපාර්ට්මන්ට් එක හා සමාන දෙපාර්තමේන්තු රැසක තොරතුරු අපි ඔබට ගෙනාවා. ඉතින් මේ දවස පුරා 27 දවස පුරාම අපිට අපි උත්සාහ කරේ ඔබට මේ සජීව විකාශය සමගින් ඔබට අවස්ථාව ලබා දෙන්න ඔබට එන්න බැරි වුණා නම් ඊළඟ දවස් දෙක 28 29 දවස් දෙකේදී ඔබට අපි ආරාධනා කරනවා මේ ප්‍රදර්ශන භූමියට පැමිණෙන්න කියලා. ලංකාවේ ප්‍රමුඛ පෙළේ තාක්ෂණික ඉංජිනේරු විශ්වවිද්‍යාලය මගින් තමයි මේ සංවිධානය කරන්නේ. ඉතින් ඔබට අනබිබවනීය අවස්ථාවක් තියෙනවා අනාගතයේ කොහොමද ලංකාවේ අනාගතය තීරණය වෙන්නේ කියලා මේ ප්‍රදර්ශනය සමග එක්කාසු වෙන්නට අලුත් තාක්ෂණය, නැනෝ තාක්ෂණය, කෘත්‍රිම බුද්ධිය මේ ව්‍යාපාර ක්ෂේත්‍රයේ වගේම කර්මාන්තයේ දැඩි කතාබහක් ලක්වන උණුසුම් මාතෘකා ගැන අපි ඔබත් එක්ක එක්කාසු වෙමින් කතා කරන්න සූදානම් වෙනවා. ඉතින් අද දවසේ මේ ආකාරයේ සජීව සංවාදයේ අපි නිරත වුණා වගේම අපි හෙට දවසේ දෙවන දවසේ ප්‍රදර්ශනයේ දෙවන දවසේ උදෑසන භාගයේත් අපි මේ ආකාරයෙන්ම ඔබත් එක්ක සම්බන්ධ වීමට සූදානම් වෙනවා. ඉතින් අපි ආරාධනා කරන ඔබ තාමත් පැමිණෙන්නේ නැත්නම් එක්ස්මෝ 2023 මේ ප්‍රදර්ශන වේදිකාව වෙත මේ ප්‍රදර්ශන පීඨය වෙත අපි ආරාධනා කරන ඔබට ජීවිතයේ ලැබෙන එක් අවස්ථාවක් ඉන්න පුළුවන් අවුරුදු 6කට පස්සේ මේ ආකාරයෙන් EXMO 23 මොරටුව විශ්වවිද්‍යාලයෙන් ආරම්භ ලැබෙන. ඉතින් ඒ ආරාධනයත් සමගින් අපි සූදානම් වෙනවා අද දවසේ නියමිත සජීව විස්තර සජීව ප්‍රකාශනය මේ ආකාරයෙන් අවසන් කරන්නට. ඉතින් මේ innovate, inspire, engineer the future EXMO 23. Thank you very much.